Porni. Salutul, nu știu. Ciu estas roge, kiu parolis, ne? Ne, se li venis. Saluton. Ah, saluton, roge. Ni exorbendigis. Ciu fakte estas eraro en la evento servo au devas comencigi do je la dekvara tridek? Devas esti eraro pasin semajne. Ĉi semajne estas en ordo, sed jam homo estas ĉi tie, ni exorbendigas kaj tuj kial kiel eblas ŝana kaj mi aliĝos. Ja se laŭ la venta servo devas komenciĝi post tri kvaronhoroj. Estas tion, estas bone. Estis malbone pasin semajne, ĉi semajne estas bone. Sed bone, ni tuj kiel eblas eniras. Rekomon al ĉiuj. Bone. Ĉu Roger, ĉu vi pensas ke estus oportune ke ni sendu mesaĝon al la satanoj do en la diversaj kanaloj dirante ke se homoj volas eniri jam estas persono ĉi tie? Se vi emas en ordo, se vi ĝisto mi faros ĝis jes kiu mankas kutime. Kutime estas kiu partoprenas, estas Dieter kiu partoprenas kelkfoje. Edward ancorao, io parto prenas, quelcai aliai, sed, ah. Ok, mi giusto sendis messaggion al diversai canaloi de satanoi. Yes. Che se homo emas eniri, jam estes homo citia. Yes, yes. Do, Michel, ĉu vi iam visitis reunion? Ne. Mi devas fari, ĉar kun mia edzino ni ŝatus marĉadi je la Diagonal du Fou. Ĉu vi konas por marŝadi estas en montaro dum du semajnon kaj la niveldiferenco estas tre alta do kun mia edzino mi certe ni faros tion sed kiam ni ne plu estos izolita kompreneble kompreneble reunio jes estas mirinda lando ankoraŭ dependas de Francio do estas ankoraŭ la euro ĝuste pro tio mi demandis. Ĝi havas similan statuson, ĉu ne? Jes. Do por tio estas tre bona afero, sed nuntempe oni ne povas antaŭvidi. Estas malfacile por antaŭvidi nuntempe. Pasintan jaron kun mia edzino ni devas iri ankoraŭ marĉadi en la insuloj Lofoten en Norvegio, do ni ne povas fari tion. Ankoraŭ ni devis marĉadi ankoraŭ pasintan jaron en Irlando, do ni ne povas fari do. Pasintan jaron ni faris nenion, do ni atendas, ni esperas ke ĉi-jare ni povas fari kelkajn vojaĝojn, kiu ni povas vojaĝi, marĉadi. Jes. Yes. Tio komencas tedi min tiun izolado. Ĝuste. Efektive, mia kompreno estas, ke en la Kariba Maro la franca kaj nederlanda insuloj havis la plej malfacilan situacion pri koronaviruso, ĉar ili ne povis fermi la limojn. Jes. Kompreneble, jes. Mi ne scias kiel estas la situacio en Martiniko nuntempe. Antaŭ du semajnoj mi memoras, ke la situacio estis tre malbona. Nuntempe mi ne scias, mi ne rigardis kio estas, sed oni ne povas vojaĝi, do ne gravas por ni. En la Kariba Maro estas tre varia laŭ la insulo. Jes, dependas de la diversaj insuloj. Jes. Jes. Do, ĉu vi estis elektita en la poko, do, ĉesat? Jes, mi estas. Jes. Estas bona afero, ke vi kaj Ŝana estu elektita.
Mi gratulas vin. Yes, estas por unigi, io mette la... Io por unigi la membroin. Tio, estas bona afero. Yes, ca ancao saio eniris, minestias. Yes, ancao saio, yes, si estas electita. Javier, Javier ne intensas partoprini, esti electita in apoco. Tio? Javier... La cor amico de Soya, de Soaya. Oh, Xavi. Xavi, Xavier, yes. Javier. Yes. Dependas que ne povas nomi, yes, yes. Por ni francoi estas Xavier, no? En Hispanio mi pensas que estas Javier. Yes, juste, en la Hispanio, yes. Que mi credas, mi ne certas, mi credas que en la Catalun estas Xavi. Xavi, en la Catalun, yes. Povas esti. Ah. Au, que tio estas malungigo de la nomo. Yes, povas esti ancora o, yes. Yes. Mm-hmm. Mi rencontris tiun mirindan paron en Italio dum la Itala Congresso. Ciui vespero, ni vesper mangis cune. En la hotelo en kiu ni estis, do ni multi discutis cune. Se in un momento mi parolis molte più flue al non tempo, vedo me persone mi de pli ol unu jaro mi ne più parolis esperanto do antaŭ kvar semajno mi nur rekomencas paroli esperanton se la yes la vortoj por denove kapigi estas tre malfacile por denove kapigi la vortoj kelkfoje mi intermixas la vortoj yes kompreneble. Do vi prima pli dum la tuta pandemio ne parolis Esperanton? Mi tute ne. La diversaj asocioj ne plu funkcias kaj mi sciis ke oni povas paroli per tiun teknikaĵoj, sed mi estas maljuna, do tio mi ne estas tre lerta pri tiuj aferoj. Plie mi ne estas tre naturdotitaj ankoraŭ, do nur antaŭ kelkaj semajnoj mi diris kvar semajnon estis germana amikino kiu instigis min fari tiun aferon, do mi bezonis la infanojn por instali Jitsi kaj Zoom sur la komputilo. Yes. Vidu, tio estas malfacile, do mi ne plu praktikas, sed denove mi reparolas denove. Estas laboroj kelkfoje kiu por frue paroli kelkfoje ili estas altigita je la ili altigas la ne ili altas kiam ili volas elflui el la buŝo. Ah, estas la problemo, kelkfoje ni ne memoras kiel estas la transitiveco pri la vortoj, ĉu ili estas la verboj, ĉu ili estas transitiva aŭ ne transitiva. Yes. Tio povas esti defia. Yes. Do tio ke kiam oni parolas flue, oni ne pli pensas pri tio, sed poste kiam oni rekomencas paroli denove, oni devas pli pensi. Ancora o en via lando d'Amir, en Croatio, estas la marbordo, qui estas tre simpatia ancora o. Ah, yes. Sed mi facte ne tiom entusiasmas primaro, mi lastan foion estis ce la maro, en la jaro 2001, post uco en Zagrebo. Krom tio mi eĉ kelkfoje ancora o dom migris, kelkfoje, kaj ce la maro, kaj iomete nagis kelkfoje. Sed generale mi preferas ciam montaro, endo. Al maro. Yes. Vi ne loĝas ĉe la marbordo? Ne, tute mi estas en la norda, nordorienta parto, do proksime de Hungario kaj Serbio. Kaj do tute for de la maro. Yes. Kaj ankaŭ estas iom for de la montaro, bedaŭrinde, ĉar estas tute ebena regiono, preskaŭ tiu parto. Ankaŭ por atingi montaron, ankaŭ mi bezonas vojaĝi. Se tamen maro estas malpli proksima. Yes, bone. Mi multe vojaĝis en
antaŭe estis la en Jugoslavio antaŭe mi multe vojaĝis en tiuj landoj en Kroatio kaj ankoraŭ kelon en la suda parto de Makedonio ankoraŭ en Serbio en Slovenio kaj mi ne alvenis el Trieste venante el Francio kaj mi neniam estis en Dubrovnik ekzemple do mi estis jam en Brazilo en Ĉinio Argentino sed neniam estis en Dubrovnik en Dubrovnik mi iris dufoje. Du foje mi iris en Zadar ankoraŭ. Zadar estas en via lando. Zadar. Zadar. Yes, yes. Kaj ankoraŭ en urbo kiu estas kiel oni nomas min memoras nomo kiu estas en la centra de la mi memoras. Estas la memoro kiu difektas. Pardonu? Kie troviĝas? Do vi diris tie centro de... Jes, mi ne memoras la kiu estas tre konata urbo kiu estas... Estas granda, malgranda Split, Šibenik, Zadar... Ne, en la centro, ne ĉe la marbordo. Aha, ne ĉe la marbordo. Plitvice, eble vi estis. Ĉe Plitvice, eble vi estis. Mi dice sai sta sembra non da parto Plivici es mi parto mi ris en Plivici ne plisude estas en kiu estis en la loko en kiu la araboj abis moskeon se mi memoras en la suda parto ne mi ne memoras ĉu estas en Kroatio aŭ en Bosnio. Eble en Bosnio povas esti. Mostar, Sarajevo, Zenica, mi ne scias, to se sklure. To en Bosnio estas multe en moskeoj. Jes, mi rigardas sur la mapo. Tamen estis la... en la Eŭropa mapo. Poste kiam mi diros al vi diros kompreneble. Skopje, Pristina. Sarajevo! Ah, Sarajevo, jes, ĉefurbo. Sarajevo, estas granda urbo. Sarajevo. Mi vizitis Sarajevon dum mia unua SAT-kongreso en 2001. Jes, jes. Estas tre bela urbo. Tre bela urbo, yes, yes. Tamen mi visitadis plurfoje, sed estis antaŭ la milito, kiu okazis en Jugoslavio. Do... Mi estis en Ioko en 2006, yes, estis Ioko en Sarajevo. 2006, do estis poste la milito. Yes. Do kio ni faras, Roger? Ĉu ili vizitadas la tombejon, ne? Ĉu estas, ne? Estas parco. De nove promenanta, Roger. Yes, yes, estas promenanta, yes. Mi desiras... Mi estas en urbo centro de Oporto. Tio estas conata parco. Kai tio estas unu... Tio turo que mi montes antau, estas unu la plei conata y... Aferoi de Oporto. Oni es normal ex libris. Torre dos clérigos. Kiam mi venos en Oporto... Fue doble conos... estos chicheronos, tío. Mi pova ser este chicherono, tío. Viam conos. Ni prenos buson, jodía, un metro. Ah. ¿Tú vi ancora o laboras o ne? Dino? Ne, ni de joris en exposición de la comunisma partido chitio urbocentre que no iras heimes. Yo estoy prisono en la moderna época.
non saltas la microfono. Ah, eble vi embusigas. Certe, ili embusigas. Ni havas gvidatan ciceronadon de Oporto, ĉu? Jes, mi diris, kiam mi estos en Porto, mi estos cicerono tie, ĉar mi konas la tutan urbon. Ĝuste. Mi de tiu urbo mi conas nur la vinon. Nur la vinon? Yes! Kiu estas fam konata. Giuste, yes. Estas jaro che mi ne frandas tiun vinon. Ah. Quancam mi havis cereon. Yes. Pasinte meine. Yes. Tio estas ja hispana. Estas hispana, yes. Tami bedauras che mi postuc uco ne iris al porto, se mi estus havinta iun accompagnanton, eble yes, do mi ne volis sola plani, do mi havis tempon, facte mi povis plilongigi mian restadon, se to mi revenis. Mi iris al porto. Ancorau estas bela virino, kiu estas ĉi tie. Kaj nun, kiam estas tiu pandemio, kiam ne povas vojaĝi, mi pensas pri tio, kio mi maltrafis, kio mi povis viziti kaj ne vizitis, damne. Yes. Mi aparte ĝojas, ke mi partoprenis la SAT-kongreson en Barcelono antaŭ du jaroj, ĉar mi ne certis, ĉu mi partoprenus aŭ ne, mi iom hesitis kaj finfine mi decidis jes, mi partoprenos, kaj tio estis mia unua granda Esperanto-aranĝo post jaroj. Kaj mi tute ne povis imagi, ke kiom neebla tio iĝus poste, ĉu ne? Kie vi diris, ke estis kongreso en Barcelono? Jes. Barcelono, Jes. Estis tre interesa kongreso kaj Yes. Intereso urbo por congressi. Yes. Estas nola vetero, kiu estas tre umideca, kai tre varma. Tre varma tiam, yes. Por dormi nocte, ecce por spiri, estas tre, tre malfacile. Estis. Yes. Tu vi estis tia, Michel? Yes, mi estis. Ok. Yes, mi partoprenis, yes. Kun mia edzino, yes. Yes. Esti tre interesa pa congresso, yes. Yes. Corom la temperaturo kaj la umidezo kaj fu tio estas teda. Kiam oni estas pli multe pli juna, oni povas elteni, sed kiam oni estas maljuna, por elteni estas malfacile. Tre malfacile. Mi pli facile eltenas malvarmo, non varmo, do malvarmo ne tiom ĝenas min, sed terura varmo do en Lisbono 42 lastan tagon de unu. Yes, mi scias, yes, en Lisbono, yes. Tamen en Barcelono ne estas la temperaturo kiu estis la humidezo kun la temperaturo estas la du kiu estas ĉar mi memoras kiam ni foriris revenante en Francio post 10 kilometrojn for de Barcelono la temperaturo kaj la humideco ne plu estas, do la temperaturo estis simpatia, ni povas facile elteni, sed en Barcelono ne. Mi memoras ke estas paro kiu nomiĝas Sol kaj Frances, kiu loĝas en Barcelono. Ili diris al ni ke la temperaturo estas tre malfacile por la maljunuloj. Mi renkontis ilin en Litovio dum la renkontiĝo kiu okazis, e ili diris tion al mi.
Ah, la busso, c'è sta Shana, né? De dorso, no? Yes. Sta la dorso de Shana. Mm-hmm. Yes. Ah, that's Shana si di jazz. Ah. Do imago che faso kiom reta kai meta ni estas. Che mi kaj Shana babilas taipe dum ŝi sidas en la buso. En la buso. Dum oni rigardas Shana, ŝi sendas al mi mesaĝon. Yes, yes. Tamen la vetero aspektas nuba. Mm-hmm. La vetero aspektas nuba, yes. Tio estas la normala por oporto, ĉu ne? Estas, yes? Ĉu ĝi ne estas normala sufiĉe nuba urbo? Ah. Eble ni povas demandi ilin poste. Yes, yes. Yes, ili clarigos, per facile. Do, por proponi novan temon, venis propono al SAT che oni de la Academia Literatura de Esperanto, che oni invitas SAT kun organizi un Babil Rondon venon sabate por la 1 de maio por iom priparoli verkado, literaturo de kiel laborista vidpunkto, ĉu? Yes. Kaj do la propono estis ankaŭ rilati tion al tiu ĉi kunveno eventuale. Jes. Ĵus venis tiu propono antaŭ kelkaj tagoj, do ĝi ne estas ĝis nun tute traktita, estas ankoraŭ iom por pritrakti, sed unu ideo estis priparoli ĝin dum tiu ĉi kunveno kaj vidi kion homoj pensas pri tio, ekzemple. Yes. Yes, bone, ni povas diskuti kune pri tio. Tio temo. Yes. Mi tute akceptas. Tute akceptas. Ĉu eble kelkaj personoj povas alveni por diskuti, alporti diversajn ideojn. Kelkfoje oni ne scias. Yes, povas esti. Yes, povas esti bone. Povas esti bone. Do Shana kaj Roger poste priparolos tion. Mm-hmm. Yes. Do effective mi ankaŭ sendis inviton al homoj de la akademio se li ŝatus veni kaj iom prezenti la proponon aŭ ricevi reagojn. Tamen mi ne certas ĉu ili venos, ĉar mi invitis ilin antaŭ tre nelonge. Dependas kelkfoje. Existas quelcae satanoi en l'Academio, mi conas quelcae. Yes, do, mi cert, do, almeno Nicola Ruggiero estas, cune. Mm-hmm. Temus pri la Literatura Academio, nella grammatica. Yes. Yes. La cefo devas esti Carlo Minaya, mi pensas. Mm. Devas esti Carlo Minaya. De la literatura, mi pensas. Mm-hmm. Carlo Minaya estas membro de SAT, de la Civito, kaj de UEA. Wow. La trifecto. Yes. Yes. Kaj certe, antaŭe li estis membro de TEIO. Certe. Ĉu? Oh, certe, mi pensas ke li estis... Yes. Mi pensas ke li estas de nasculo, mi pensas. Yes, yes. Ĉu vi jam aŭdis la ŝercon, kion oni do en la estraro de UEA, eble en la okdekaj aŭ naŭdekaj jaroj? Mi pensas, ke estis Humphrey Tonkin, kiu diris, ke ni estas simple Tejo, sed kun malpli da haro. Ah, kun babilaro, yes. Yes. Ĉar estis la samaj personoj, kiuj estris Tejon dum la sepdekaj jaroj, ĉu ne? Simple post dudek jaroj. Yes.
Do, mi iom prebabilis con Shana pri tiu propono, kai Shana havis kelkajn ideojn ke estus bone havi ja laborista vidpunkto en tio, do ekzemple ke ke ni do se estus konvena povus esti interese ke ekzemple ke Shana raportu de la manifestacio en Oporto povus iom interveni de tie. Ah, vidu Shana, atentu, ne diru ne diru stultaĵon. Mi esperas ke estas en ordo ke mi parolu pri ŝi dum ŝi mutas. Eble tio estas mi pensas ke ili povas aŭdi nin. Ili devas havi la aŭdilon en la oreloj, certe. Certe. Do kaj alia ideo estis eventuale inviti l'autorinon de tiu venonta libro pri Esperanto en Sovetunio. Ah, la usonanino. Giusto. Yes. Estas articolo en ĉe Libera Folio nun tempe. Giusto. La libro costas 100 euro, mi pensas che se mi bone legis, se mi bone memoras. Yes, 100 euro. Libro por aĉeti librojn kiu kostas 100 euro. Oni devas esti usonano, ne? Ke no iras en Francio. Yes. Multe kostas. Krom dieter kiu povas eble aĉeti. En Svisio, ĉu ne? Yes. En Svisio, sed yes. Estas strange ke li ankoraŭ ne alvenis. Nu, se li havis la idon ke venos. Che la conveno comincia a post 20 minuti e è tutto normale, cioè. Yes. Post 20 minuti comincia a yes. Normale. O va sesti. Do yes, mi controllis pri tiu libro che per la bit libro costas 80 dollari. 80 dollari? Do 200 euro. Kio? 80 dolaroj devas esti 100 euroj, certe ne? Aŭ inverse, ne? Povas esti inverse, eble 80 dolaroj estas 70 euroj. Sed tio estas la kosto simple por la bitlibro, do... Ah, por la bitlibro? Yes. Ah, por la bitlibro, yes. Neniu fizika libro, neniu expedo kosto. Mi legis ĉe Libera Folio, ke kostas 100 euroj. Sed mi povas iom kompreni tion, ĉar mi imagas ke se oni vendas 500 ekzemplerojn, tio estus granda sukceso por tiu libro, ĉu ne? Certe. Tamen mi rigardas, mi ne certas ke la ĉu vi pensas ke la virino ke mi devas la Libera Folio. Ah, estas nova artikolo ĉe Libera Folio. Kaj mi ne certas, ĉu do ŝi nomiĝas Bridget O'Keefe. Mi ne certas, ĉu ŝi flue parolas Esperanton. Estas tio, kiun mi deziras kontroli. Yes. Ĉar la libro estas tradukita, mi ne memoras pri... Estas tradukita de... La libro estas nur en la angla. Yes, estas en la angla. Yes, se ĝi ne estas tradukita, ŝi verkis ĝin en la angla. Ne estas Libera Folio kiu tradukis la artikolon. La artikolon, yes. Yes. Kaj ŝi nomiĝas Bridget O'Keefe. Ĝuste. O'Keefe, yes. Yes, kaj mi ne certas pri ŝia... Ĉu estas en la familio de Dennis Keefe? Ne, ĉu ne? Dennis Keefe, kiu loĝas nuntempe en Hispanio. Mi supozas, ke ne. Krom en la senco, ke en... Do, mi supozas, ke temas pri Irlanda... ne familio, sed tiu granda... Yes. ...grupo, ĉu ne?
Yeah. Que ili havas iun connecton. Tamen estas strange, tamen se ŝi ne parolas Esperanton, kiam ŝi verkis libron pri Esperanto. Do, ĝuste tion, do, mi certas, ke ŝi legas Esperanton, sed mi ne scias, ĉu ŝi estas komforta paroli en Esperanto aŭ diskursi en Esperanto, ekzemple. Yes. Simple. Mi ĝis nun ne havis interagon kun ŝi. Yes. En l'articolo il ne parola se ci parola sa o ne. Tamen ci parla più o meno do. Sed ecco se ci ne parola se Esperanton per Google traducilo o tipo facile compreni pri kio temas. Do de tiero di aone ne partoprenos, do. Stas la problemo contra ukiun ni devas batali, odiao, se di eterne ce estas. Contra la coronaviruso, comprenebile. Contra la viruso, yes. Yes. Contra la isolito. L'avantaggio estas che di eter estas iomete batalema, do. Li instigas homoen babili, ciu ne? Yes. Do. Do. Ancora quarono posteli al Venus. Posteli al Venus. Prilassat congresso in Bialistoco, vi ne parolis pri tio, Pšemek ne diris ciù ocasos aune? Ne? Do, versane tutte ne ocasos fisicae arrangi. Nur virtuale? Yes. Dorinde, cer estus tre bele havi sat congresso in Bialistoco. Yes. Kai ĉu oni ĉu okazos iu ĉu okazos io ajn por la UEA kongreso en Belfasto? Mi pensas ke ne, mi havas persone kelkajn geamikojn estas paro kiu normale devas esti en la lokoko. Li diris al mi ke ili ne havas novaĵon, do ili ne scias ĉu okazos aŭ ne. Mi pensas ke la kongreso ne okazos, certe. Yes. Ili estas tre desapontita, ĉar ili multe laboris, estas la paro kun la filo kiu kompreneble kun kiu devis organizi, do ili multe ŝerĉis zorgis pri tiu afero. Fakte mi pensas ke ĝi ne povas okazi, do mi ne scias kiel. Estas bela sonĝo, sed tamen do se pandemio fakte nun ĉesus, do ancora estas do bezonas iom da tempo por reveni al normala vivo. Neniam ni revenos al normala vivo, neniam ni revenos, mi pensas. Ancora la pandemio, laŭ mi, tio estas persone, mi pensas ke la pandemio daŭros ancora kelkaj jaroj. Yes, ankaŭ mi pensas. Ĉar vidu, estas nul la viruso kiu baldaŭ alvenos el Barato. La viruso che olvenas el Brasilo, estas ancora multaj virusoi che olvenos. Yes. Oni devas batali contra tiu viruso, sed mi pensas que ni ne gainos. La batalo ni gainos. Que oni facte devis tion mallonge fermi dum plurai semainoi, ciui samtempe. Sen depende de esas pandemio, ciui samtempe fermi
play rigore kilo ni povas do kai por haltigi gin char nun ni havas unu ni havas plura in spezo in milo in yanda da mutacinta viruso e kai cetere do nun estas malfacile fermi homo in do diri al homo ke ili fermu char postion longe da longa tempo homo jam jam ne volas do obei en tute kaj do yes. Oni ne povas elteni pli unu jaron oni tion do oni havas nenormalan vivon kaj homoj ne plu volas simple obei iun regulon kaj do mi pensas ke li meĉ multaj pensas do ni risku pli bone ol resti tiel dum la tuta vivo do en tia regimo do. Do yes. ili pretas riski pli ol obei iun reguloin, ĉar ili ne scias kiom longe tio daŭras, sed komence mi pensas ke oni devis rapide kaj tute fermi do Bavario fermita kaj alia regiono en Germanio malfermita kaj ĉiu do ĉe ni ankaŭ estas tiuj estas gubernioj do fakte Kroatio havas 4 milionoj da loĝantoj. Kaj oni havas specialan regulon por tiu regiono aŭ kaj por alia regiono. 4 milionoj tie estas mezgranda eŭropa urbo fakte 4 milionoj do. Yes, yes. Kaj havi apartan regulon por diversaj regionoj estas sensence. Yes, yes. Ĉar homoj ekzemple oni havas du gubernioj unu apud la alia, oni fermas unu el ili kaj homoj iras al trinkejo en tiu apudan. Supernio, comprendevo. Io sto a distanze povas atingi gin. Yes. Yes. Ciu, estas ancora 10 minutoj. Ancora 10 minutoj kaj poste ni povas komenci. Saluton. Estas prepar kun sido fakte. Jes. Saluton. Estas lantaŭ kunveno. Jes. Jes. Kaj la post kunveno estas la drinkejo de Dima. Jes. Jes. Kaj estas Bronstein tie. Yes, mi legis en telegramo. Ah, Mikhailo Bronstein? Yes, venos al drinkejo hodiaŭ. Yes? Ah, bone, mi povas kritiki lin do poste. Mi estas samaĝa, do. Ĉu li kunportas sian gitaron aŭ ne? Vi ne scias? Tre eble, ni aŭdos ion ludi kaj kanti. Mikhailo Bronstein. Fakte, mi ne scias ĉu ni mem sukcesos eniri, ĉar hodiaŭ estas koncerto strate pro la 20 de aprilo. Kiu 20? Sed morgaŭ estas 20. Jes, oni faras koncerton nokte kiel de la 24 al la 20, ĉu ne? Ĉar la faligo de la registaro komenciĝis la 24 nokte. Do komencas je 22 kaj 30, kio estis kiam la militistoj komencis moviĝi, ĉu ne? Kaj oni omaĝas tion, kaj la postan tagon la 24 ĉi tien Oporto oni jariĝas apud la malnova prizono, ĉar la postan tagon oni liberigis do. Oni ne planis liberigi la politikajn prizonulojn, sed estis grandaj homamasoj antaŭ la prizono, do je la fino oni vere devis liberigi la politikajn prizonulojn tiutage. Ne iam, ĉu tiutage ili eliris. Tiuj, kiuj estis en Oporto, Lisbono, Kotopo. Do ĝenerale oni ĉie amasiĝis. Do morgaŭ estos omaĝo al la politikaj malliberuloj. Sed pasintiare oni tute ne faris ĉu estis oni faris nur oni kantis la grandole el balkono kaj tio.
ci areo di denove organizas surstrate. Shana, ci vi ascoltis nin dum vi veturis busse? Mi ne successis audi, can vi diris. Ah! Ruge audis. Mi tutte ne audis, can vi diris. Ah, yes. Ni ne racontis ostultagion, ni raitis farition. Ah, perfecte. Cio ni diris multan barbaragion? Yes. Eble, cio? Barbadagion. Barbadagion. Barbadagion, yes, yes. Tamen vi vidis vin de dorse en la buso. Yes, yes. Ruge clarigis, ĉu ne? Ni deĵoris en iu ekspozicio. Ah, yes. Kiu estis sufiĉe sukcesa hodiaŭ la ekspozicio? Pri la komunista partio, vi diris, ne? Pri la centiarigio, ne nur, do, kiel diri, la ekspozicio estis farita pro la centiarigio de la komunista partio, sed yes. Ne estas nur pri la komunista partio, ĉar parolas pri multaj aferoj, kiu ne estas la komunista partio, pri strikoj, pri manifestacioj. Yeah. Do, pli malpli la historia konteksto de la aperado kaj agado de la komunista partio, e ca estas du chambroi, unu la comunista partio dum estis malleggia, ca alia dum estis leggia. Yes. Char gi estis malleggia presto de quiam aperis gi sepe quar. Mm-hmm. Do, estes presca la sama quanto da iaro, ec pli malleggia ancora. Do, estes duan, ce ne? La malleggia parto oni clarigas pri manifestazioi tiu epoche, ca cio non i faris, ca en la leggia parto oni clarigas anto cio non i faris, ce ne? Ca o quiai posizioi havis, et... Anco aperos multae aferoi de... No, cefe de stricoi. Stricoi cae manifestatioi aferos plure. Cae plure esas netro conate. Hodio multe ocasis homo ium surprizigas, char estis... Esas temoi cune ofte aperos, cune? Mm-hmm. Cefe tivi de la quardeca, quindeca, sesteca iaroi, oni maloftege parolos pri tivi stricoi, char estis fascismo, cae oni ne anonsis che oni faris grandegan stricon in San João da Madeira, ciu haltigis dec fabricoi, cune? Tio ne aperis in giornale, compreneble. Do, homo iniras tie, cae diris, oh, ciu vere tio ocasis in San João da Madeira? Cae vi diras, yes, tio vere ocasis. Homo de tie sties che ocasis, sed se vi estes de Oporto, eble vi ne sties. Cae se vi estes dude chiara, presco certe vi ne sties. Compreneble. Compreneble. Do, pro tio, diete al malfrua, si li estes ancora u en la exposizio, ne? Pobre, sì. Kai hodio komencijo zanko ekspozicio de la kvinde kiarijo de Sokotopo en Oporto. Poste mi proposiri tien foti por sen naciulo. Estas la ĉefa sindikataro faris ekspozicion ankaŭ surstrate. Mm-hmm. Pri la kvinde kiarijo. Yes. Eble vi verkos artikolon ĉe sen naciulo la venonta, yes, poste. Mi ne scias aperos en la venonta, plej verŝajne ne, pro la Ah, yes. Ligio de articoli. La post venonta, yes. Trebbe. Certe, yes. Ne gravas, estas bone che amoni abas articolon kiu estas, kiu povas esti eldonita poste. Yes. Yes, tutte eblas, char facte, gi quinde chiarigis pasintiare, sed faras exposizione non char pasintiare esti sege complica organizio. Yes. Ili esis tro occupitai pri alia effetti. Yes. Anco ciare, sed... Yes. Kai esto credeble suffice granda manifestazio la 1 de maio, mi credo ser la sta tempo esto smonte gai a serie de sotto. Do ni vinto. La venuta sabato. La venuta sabato esto. Giusta. Ah, estas la Estas la en ion ancora ne avertis horario, ĉar estas ege komplika nun kiam vi organizas surstrate, vi devas peti permeson de sanaŭtoritatoj kaj averti policanojn, ĉu ne?
Do oni ciam avertas iom last momente, char tre varias la san situacio, do san autoritato ne povas diri al vi dec vintagoi antaue, ciu vi raitos fari dec vintagoi poste, devas esti vere. Comprenebile, comprenebile. Porque oni povu diri al vi, vidu, en ordo vi faru, au ne, tutte ne, au yes, vi devas distanzigi, e tri metro, au quar metro, io. Cio aine devo. Plei versaina estos, char, ne, ciare ne estas. Tro no pasintiare mai esis anca un netro terula in numero se suffice terule se ci are sta pli bona pasintiare o case se oni devigis che ci vi estu du metro e uno for de la liai ca oni devis identigi ci vin ki parto prenas dotio minesia sto ci are sto sama o no ah tio estas mia camerao. Mi credo che non, perché passeggiare è il problema che viene poi visibile da municipio al municipio. Che ci ha non è più questo regolo, non. Do passeggiare perché vi rai tu parto prene, esempio, la manifestazione della sindicata OCT, parto prene come chi ne loggia nel municipio di Oporto, se è chi lavora nel municipio di Oporto, se loggia nella liece. Do ni devis, ti homo devis havi apartain permesso in por povidi de un in municipal alia por parto preni la la manifestazione. Persona mi iom preparolis tiun proponon della Academia Literatura. Yes, ta kun zane citet, ne? Yes. Mi, tiu, mi ne si... A mi isha nas placa, mi ne si su mi successo zeniri pro, tiu, exacte, pro la manifestazio. Cial mi ne si ezi e kio horo okazos. Se mi successas, mi venis. Se desos... Tu estas horo in cui estus convenai por vi? Oni ancora ne avertis. Le ofte ocasas mantene, do mi successo saniris, se tre varias e cion indico san autoritato. Ciar oni povos decidi che gi ocasu post la uno cae duono, ciar gistiam drinkeio e estas malfermita, estes dependas e cion diro san autoritato, estes ne antau videblaci. Exemple, pri la 25 de aprilo, ili avertis pasin semaine. Do, le versaine venon semaine, oni diros, la unua de mai. Se tiu horo, precipe, esas, do, teoria esas bona, se mi tute ne successas sempre. Se di, ia la, in tiu qui shenis al mi complica, si la parto recte al sendi. Char tiu necessas che io havu bonan retaliron por fare. Do, tiu qui recte al sendas devas havi vere stabilan. Retaliron. Mia exemple tutta nessa. Por la sondi della manifestatio? Ne, ne. Char, chiam mi vidis la propono, mi propones recte el sendi en YouTube, ciò? Ah, yes, yes, yes. Tiam, mi sa nasiam complica tecnica. Yes. Do, mi stias che estes programoi qui helpas con tio, che oni povu mi ne memoras la nomo della programoi, sed che oni povu conveni kai metti on YouTube kai emfasi exemple iun parlanton dum tiu parolas kai tia eferoi. Jitsi mem permesas recte el sendi, char aperas la eblo, sed mi neniam spertis, kai mi havas kelkain netro bona espertoi pro recte el sendanoi, mi diru. Yes. Plurain. De che tecnica netro bone funcias au malglate, sed mi ne vidas la problema de che se mi tre rapide poste al shutas, ne? Esa es pli simpla tecnica kai funcio same, same restus en YouTube. Kiel ni faras pri la conveno? Mi trovis la programon pri kiu mi pensis, ĝi nomiĝas StreamYard. Ja, se necesas ke la homo kiu uzas ĝin havu vere bonan retaliron, pro tio mi komentas ke ekzemple mia ne estas. Tamen mi havis, mi partoprenis kelkajn konferojn rekte elsenditaj kaj estas tiu problemo. Zoom permesas fari tion? Ancao jitsi. La problema non estes l'Apple, la problema estes retalio.
Gizzi ancora ha avuto un eblon, mi ancora non esperti se diras condividi video in YouTube, rekte. Yes. Tamen mi estas. Mi estas la sama afero, Gizzi kaj Zoom. Ne, se tiu in eblo estas, tiu eblo existas en la mondo. Yes. Nu, supposeble almenaŭ kelkaj personoj estos hejme por tio kaj do verŝajne havus pli stabilan konekton hejme. Do por la cetera, ĉu oni havas planon por la 1 de majo? Aŭ ĉu efektive okazos io en via urbo aŭ tute ne okazos? Mi ne scias. Mi tute ne scias, kiel mi planas, do mi ne scias kiel tio povas okazi fakte. Yes. Do kun tiaj reguloj. Ankaŭ mi ne scias kio okazos aŭ kion mi faros. Mi povas fari ĉu. Do ĉiale bedaŭrinde 1 de majo estas sabato, damne malbona afero, do nelabora tago kaj do festo tago nelabora tago. Yes, yes. Se ĉu vi ricevos feritagon por la vendredo? Ne, ne, ĉe ni ne. Sed antaŭe en eksa Jugoslavio fakte estis regulo, kiam festotago estas sed dimanĉo, tiam oni plilongigas unu tagon. Sed tio mi pensas, ke validis nur por du tagaj festoj, do se ekzemple estas dimanĉo kaj lundo, tiam oni ankoraŭ mardon festis, do sed nun ne, fakte do se ni estas malbonŝancaj, do kiam mi loĝis en Hispanio, mi trovis tiel tre agrablan kutimon, ke se ekzemple festotago okazos ĵaŭde, tiam vendredo ankaŭ estos festotago. Do fakte ankaŭ ĉe ni en Jugoslavio estis oni kutime faris tion, do kiam estas ĵaŭdon, do oni kunligas kaj anstataŭe oni laboras iun sabaton, alian sabaton, kiu devus esti nelabora. Sed estas iomete freneze, ĉar oni ofte diris tion lastmomente, kaj estas ekzemple en 1986, do mi estis en Nederlando. Kaj mi telefonis kaj demandis, ĉu oni ne laboros tiun unu tagon, do ĉu oni ligos ĝin kun semajnfino. Kaj oni diris al mi, ke oni ne scias. Damne mi revenis el Nederlando per trajno, do mi revenis, kaj poste kiam mi venis, oni diris al mi, ke oni tamen decidis ne labori. Kaj mi ne povis riski, mi ne povis resti, ĉar mi ne havis liberajn tagojn, kaj mi estas relative nova en firmao, mi ne povis simple ne veni do dum labortago. Sed damne oni diris tion al mi, ne povis diri al mi tion kelkajn tagojn antaŭe, sed nur kiam mi revenis do de tiel fora lando, kie estas Nederlando. Ĉiam oni faris tion, do oni ĉiam kunligis tion kun semajnfino, sed neniam tion anoncis antaŭe, porque homoj povu plani. Do tio ne havas sencon, multe da senco, se vi ne povas plani tiel longan feriadon. Do efektive kutime oni uzas tiun liberan tagon por vojaĝi al iu pli fora loko, kaj do se oni ekscias lastmomente, tio ne multe utilas. Ne, kompreneble, jes. Kompreneble, jes. Do mi post kelka minuto iros boatumi kun familio, ĉar finfine la boatoj ĉi tie povas funkcii. La plezurboatoj, ni diru. Kaj kie estas Dieter, ne venis?
Dieter. Dieter, laumi, Dieter timis, timis partopreni. Pasintam foion mi kritikis lindo, ne plu ŝatas partopreni. Povas esti. Yes. Mi ne scias, ke li estis tie, tie ofendiĝema. Kaj en norda Erikejo, en tiu evento li eĉ kverelis fakte do. Do tiu kio estis gvidanto Frank Merla do li fakte do Dieter sendis bonvenon al ĉiuj retkolibroj kaj kaj Frank diris do ĉu ikonoklasto fakte estas gvidanto de tiu ĉi evento kaj do Dieter ekkoleris pri tio do kaj li diris do estas ankaŭ alia aranĝo mi iros al alia aranĝo se mi ne rajtas bonvenigi homoj kaj Ah, lì è stato io mette battale mai, yes, io mette. Yes. Yes. Mi memoro in Barcellona, chiam è stato la viro, chi è stato l'ambassadoro, l'ambassadoro in Tiazitiloi, per la Nord Corea, dieter presca. Desidis batali contro multaj personoj. Yes. Yes. Mi memoras ke mi estas en la sama tablo por tagmanĝi kun Jacques Le Puy. Tiope estis granda batalo inter ni. Mi tre admiris la reagon de la sud-koreaj kamaradoj tie. Yes, yes. Ke li do ŝajne tre ĝeniĝis pri tio kion diris tiu ambasadoro, sed decidis organizi babilrondon por priparli yes. tion. Yes, poste jes, jes, ili organizis tion, jes, tamen. Tamen estas granda merito de organizi ke tiu viro povas partopreni, povas prelegi iomete, tamen. Estas interesa afero, tamen. Mm-hmm. Tio discutigis la diversa in persona in poste. Yes, poste. Yes. Yes. Sed se mi bone comprenis, dieter estas por tiu viro. Yes, yes. A dieter estas comunisto, eble la lasta, sed li estas comunisto. Povas esti ke li estas la lasta. Certe ne. Ne. Ci tiri almeno estes du aliai. Yes, yes, vi pravas. Yes, yes, vi pravas. Vi pravas. Yes, Mi ne stias kion faras dieter, odiau. Li diris al mi che la tutan tagon li estas ce eventa servo. Do, odiau, mi ne stias kie li estas. Eble vi estas en Aŭstralio, ĉu? Ah, mi partoprenis en evento kiu okazis en Aŭstralio. Jes, estis jes, ni estis kvar personoj. Estis tre interesa afero. Estas la viro kiu organizis la aferon en Aŭstralio kaj mi kiu estas en Eŭropo kaj ankoraŭ partoprenis virinon kiu estis en Teksaso en Usono. Do estas interesa afero. La diskuto, ni parolis, mi memoras pri kio ni parolis. Tamen estis interesa afero. Yes, kompreneble. Yes. Kiu virino de Teksaso? Estas juna virino kiu havis bebon. Mi ne memoras kiel ŝi nomiĝas. Ne, mi ne memoras kiel ŝi nomiĝas. Ŝi havis bebon. Estis la sesa matene. Estis la bebo kiu vekiĝis. Kiu vekiĝis ŝin, pardonu. Estis tamen interesa. Mi diris a tiu viro kiu estas en Aŭstralio, ke venontan fojon mi partoprenos. Ĉu estis Katie? Ŝi faras ankaŭ YouTube-on. Povas esti. Okay. Katie, yes, eble estas Katie. Ĉu vi havas bebon? Mi? Ne, Katie. Ŝi havas, yes. Ŝi havas bebon? Yes. Yes, povas esti ke estas ŝi do. Ŝi estas tre juna. Eble maksimume 30.
Tride che arraggio a povas esti. Yes. Si bene parolis. Yes. Ancora la viro che organizza, la viro che organizza in Australia o parolas bene ancora. Yes. Che ti havas ancora YouTube canale? Povas esti, yes, yes. Minestias. Minestias. Mi ne più memoras pri kio ni parolis. Non ci vedo nessun. Yes, mi vedo sleep. Saluto de nove. Io pri tupzioi. Vulcana in Caraiba Maro. Caraiba Maro. Yes. Do la vulcano nun shainas iom pli pacema. Gi ancora sputas iom, sed ne tiom serioze. Do la situazione pli malboniĝas nun. Tio povas ŝanĝi, ĉar oni ne povas certe prediki kion aŭ antaŭvidi kion faros vulkano, sed ŝajnas ke la plej grava parto jam pasis, sed ke okazas nun estas ke oni do devas prizorgi kion donis al ni la vulkano. Do en Barbado jam la situacio pli bonas. Povas esti ke mi devas iri momenton. Yes, efektive mi devas iri, ĉar mi atendis familion por boatumi. Bonan boatumadon. Ni vidos nin. Brandon, vi bonŝancas, estis ĉe la marbordo. Ah, yes. Yes, yes. Mi bedaŭras, mi estas en Batumiko. Ĉe la marbordo kaj kun bona vetero, ĉar ni estas ĉe la marbordo. Sed neniu pensus pri boatumi ĝuste nun. Yes, yes. La akvo estas 30 gradoj, mi supozas. Ĝis. Do, jam ni ruĝe ankaŭ alvenis. Io ma ora questa è preskaŭ la tria. La due, ĉu? Saluton, Alex. Yes, de antaŭ longe ni ne vidis vin, Alex. Saluton al ĉiuj. Saluton. Ĉu vi aŭdas min? Perfekte. Yes, yes. Bonege. Ĉu en nordo? En Eŭropo? En la suda Eŭropo. Bone. Dependas de la lando, mi kredas. Yes. Antaŭ kelkaj tagoj mi legis kaj eĉ vidis videon pri grandaj manifestacioj en Italio kontraŭ la malpermesoj de por malfermi la komercoj, la restoracioj kaj tiel plu. Ĉu vi scias pri tio? En Italio. Ciam okazas si iuj protestoj do iam ie. Mi ne aŭdis speciale pri Italio, mi ne scias. Ankaŭ mi en Francio mi ne aŭdis tion aferon, mi ne scias. Certe estas en multaj landoj estas multaj personoj kiu protestas. Eble ili estas protestantoj, mi ne scias, religie. Mi ne scias, sed en multaj landoj multaj personoj protestas kontraŭ la izolado aŭ kontraŭ la masko. Estas tio estas nuntempa afero. Fakte. Ĉe ni ne tiom. Oni provis fari kelkajn, sed ne multaj homoj aliĝis al tiaj protestoj. En Nederlando kaj ankoraŭ en Germanio tiu afero multe okazas. Estas multaj manifestacioj, kiuj okazas.
No, ce ne sono molte manifestazioni che ho caso, se ne tiai. Sì, ogni provi fare che ok, organizzi in sociale il reto e se ne... Yes, ne tro... Yeah. Ne tro successo. Yes. Molte più successi organizzati da sindicato, no? Non ti vi strangolo. Ah, comprensibile, comprensibile. Buon chance. Yes. C'è la sindicato organizzato più buono. Cai, ma più d'angeli. Yeah. Che mi organizza la sindicataro e sa stio mi organizzita che poliziano e chi è messo stio e ci ne diras la auto c'è ne necessa ah danko Alex oh yes se sligilo che io informas pri tie manifestazio in Roma. Ah, mi vidas. Iam comprenebla, ĉu ne? Ili havis grandegan do, havis multegan monatoj de ne povi labori pri kelkaj. Yes. Kaj ankaŭ estas fakte ankaŭ mi sentas tiun problemon ĉi tie en Brazilo ankaŭ ĉar estas multaj decidoj neraciaj de la niaj ŝtatestroj, ekzemple kelkaj komercoj povas funkcii, la industrioj povas funkcii, kelkaj ne. Ekzemple iu malgranda butiko ne povas funkcii tamen. La persona e povas labori a massa en industrio e povas iri al transporto en coletiva transporto do estas tie aí ne compreneble Alex decido Alex Shana kaj mi just de joris en exposizio de en museo de la urbodomo pri la comunista partio portugala ĉu pri la cendiariĝo che in un raitas esti en du salonoi, gvin homoi samtempe. En ambau salonoi gvin homoi, ciu? Ni iris per buso kiu havis plida homoi en mal plida spazio, ciu? Dun plida tempo, ni diru, ciu? Estas tiai mal raziai decidoi che oni ne vere comprenes. Cai la horaro estas de la decas is la tag meso cae duono, ciu? Yes. Absurda. Ciu estas ets pli complica, char, pro tio che homoi, plurai homoi volas vidi la exposizion, sed nur povas vidi inter du horoi, do ne amasigio zene, c'era un indavas a zene liri, e neri, sed amasigio z exterec, no? Yes, yes, yes. Dante. Yes. A me più posto ufficio, non estes qui in orde la regolo, sed estes momentoi della monato, che estes multai el meritulo che ricevas stipendio en la posto ufficio, giù, come che non usas banco. Do, ne amasigio in ene, c'era un indavas a zene liri, sed vi trapassas la posto ufficio, che estes civiti. Yes. Shana, perdona, ni saluto, estas nuova quarto prenanto. Do, c'è, saluton. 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 Vi ne scrivis vien nomon au crom nomon? Oh, c'è ne. Ne graves, mi estas Rugel, Portugalio. Mi nomigas Jacobo, kaj mi loĝas en Ontario, Kanado. Mi venis al vi hodiaŭ matene ĉefe por aŭskulti. Dankon, dankon. Bonvenon. Jacobo, bonvenon. Kion vi diris, Damir? Vi estis dirante ion. Estas amuza fakto, ĉe ni oni decidis per nia gubernio fakte, ke devas porti maskon ankaŭ surhavi maskon ankaŭ ekstere. Tie kie amasiĝas multe da homoj, sed mi fakte volus ŝatus demandi ilin, ĉu ili ne scias, ke ili faris tiun decidon antaŭ almenaŭ duonjaron, kaj ankoraŭ ne nuligis ĝin, do oni faris decidon pri io kion ni jam faris antaŭ pluraj monatoj, kaj denove ili tute forgesis, ke ili enkondukis iun regulon, kiun oni neniam nuligis ĝis nun, kaj ekzemple en bazaro oni devas porti maskon ekstere ankaŭ jam almenaŭ duonjaron, kaj nun oni faris la saman decidon. Daniel, en Hispanio oni faris regularon ke oni devis tuj nuligi, ĉar oni diris ke nun ĉijare en plaĝo vi devos ĉiam porti maskon, eĉ kiam vi baniĝas. Yes, dum vi naĝas, ĉu ne? Estis tiom ridinda ke ili devis iri malantaŭe, sed ili laŭleĝe
Oni potete dire che non è puno se viene fare, ciò? Se la legge vi devus ci è un comporti mascon in plagio, ciò? Chiam passimiare, chiam la situazione si spliterura, oni ne devigis, ciò? Perché è portaggio, ciò? Estas frenese. Estas frenese a ferro, yes. Estas sam tempe, estas same en Francio, yes. Sì. Kai poste se skel kai regulo tre absurde. Mi legis la regulo i por evento i mai e charon jam non si citie por kel kai monato, porque homen frenesi ju ju on iam comenci za verti ek de la de knawa de aprilo vi raitos fari tio, ek de la kvina de maio vi raitos fari tio. Se ne nio casa, ju se ci. Se ne nio casa, sì. Giusto. Sed en tivi estis unu kiu mi rislegi ke estas rajtas fari evento en fermita loko en ekstere, ĉu ne? Kun pli da homoj, sed devas esti kvin homoj por cent metroj kvadrataj. Kaj mi legis tion kaj mi pensis, se ke kiam oni kalkulos tion, ĉu ne? Ĉar vi povas havi spaco kun 30 metroj kvadrataj, ĉu ne? Kaj ĉiuj homoj povas esti kune en iu angulo, ĉu ne? Tio tute ne sensas, estas tute absurda. Esis multe pli simpla tiu regulo de la distanco, ĉu ne? Du metroj, okej, ĉu oni... Estas teda, sed eblas fari, ni estis en festo sufiĉe granda ekstere pasintjare en septembro, kaj estis tiu regulo de la du metroj dum koncerto, kaj oni sukcesis fari, ĉu ne? Homoj devis spekti koncertojn en seĝoj, sed eblas fari. Kaj ankaŭ estis... Amuse, kiam mi esis nun en la urbocentro, mi esas tiu kafejo, kie oni skribis sur teraso, ke rajtas sidi maksimume, ne scias, kvinde kaj iom da homoj, sed fakte esas nur dudek kvar seĝoj. Rajtas esti kvinde kaj iom. Do vi ne rajtas sidi sur aliaj. Kvar seĝojn kaj rajtas kvinde kaj iom da personoj. Estus multe pli bone se oni diras al la viruso vi ne rajtas ataki la personojn. Vi ne rajtas. Do vidu, ne. Vi tute rajtas. Vi tute pravas. Exacte, al ni hodiaŭ pro tio de la reguloj de la homoj en ekspozicio. Ni estis en ekspozicio kaj rajtas esti tie kvin homoj en unu ĉambro kaj kvin homoj en la alia. Kio estas la problemo? Ne estas kiu ajn regulo indikita pri distancoj aŭ indikoj sur la planko, io tie. Do kio okazas? Homoj amasiĝas ĉiuj kvin? Kompreneble, jes. Tio estas freneza afero, oni povas diri. Tute pravas, jes. Ci tie in Brasilo, in ocasas ofte, in multae urboi, ili, ses ne compreneble a fero, char in bancoi, cae in super bazaroi, ili mal pli grandigis la tempo de la funcciado. Do, esses contraue, ne? La persona iras, esses havas mal pli da tempo, multae personae, en la locoi, do se estas por evite la amassigo da persona e devus pli grandigi la dauro de la funciado, né, de la superbazar e banco. Também ele fala faras contrao, né? Banco ele nem permite. Banco ele nem permite la persona eniro por ne amassigi n, também la persona amassigas exter. Anche ce ne oni fari samo, non ili migi svoje la tempon gis la decepa, ca mi evi spugi de mia laboreo plitrue, ca ciu alia, ca ciu amase staras en la vico, an stato prilongigi da tempon, ca diri laboru dude quar horo in taie, perché oni, perché nesto tro da homo i sam tempe, do, stultajo, facte. Estasso stultajo, yes, vi tutte pravas. Ah, mi pensas che en ciui landoi la regantaro ne capablas regiti un aferon, ili tutte ne capablas. Estas facte oni ni timas, ni scias rilate la gravezzo de la malsano, tamen ni bedauras che estas multae mortoi, tamen ni vidas tiei neratiei decidoi, shaine la registrado e decidas nur por speguli que ele faras ion por la persona tamen tiu i neracie decido e eti
iras contraue alla sinteno alla voloi, cioè perché la persona ne estu infectita e do facte kai mi sentas tion en presca o tio ilando e que o vivas la problema num tempo, cioè la persona et ne plu fidas en tie decido e en tio e deviga isolidio, cioè. Yes, comprensible, yes. Mm-hmm. Yes. Tio, sta sta problema, la problema non ne plu fidas qui da registaro. Yes. Tutte. Tutte, yes, tutte, tutte. Yes, yes. Ili preferas la economion o la sano della persona. Bone, nia, sane, la problema es que ne comprenebla, char, ne cuno ne clavies. Quel diri, char se vi iras de malfermi cina, ti hai stranga in regulo, ne tro helpas al economion. Ne cal economion, ne cal sano. Por economia estas plej malbona tiu malcerteco, fakte tio estas ĉefa problemo, do ĉar oni ne povas plani investojn, kion fari, ĉu investi ion aŭ ne, do necerteco estas malamiko de ekonomio, do kompreneble kaj nekomprenebleco ankaŭ estas iom stranga, kiam denove rajtis malfermi kafejoj ĉi tie. Ni iris al kafejo, kie ni ofte iris, ili fermis dum pluraj monatoj, sed kio estas proksime de nia domo. Kai mi prenis bieron tie, kai estis minesies la oca o io tia, kai la posedanto diris, ai, ni ne plus povas vendi, nur se vi mangias ion. Kai mi pensis, tia esos regulo de la pasinta iaro, cune? Kai efective, la postantago, ni li rimarcis, estes regulo, kiu ne validas nun, estes de la pasinta iaro, sed ecce cafeestre iam perdidios, kai diri, ne eblas acompani, kai tivi esos homo, kiu vere estes seriosai, kai plenumas tivin reguloin, por tiel diri. La taboi le estas ie distanzoi de 2 metri, uno de la aliai, ili sen infectigas cio, do. Ni parolos pri homoi seriosoi, ki faras cio bone, et ili ne capablas. Do imago ma fushulo, ecce, ne? Ce mi en Ontario, Canada, la cutimo lastatempe estas demandi ĉu hodiaŭ estas tago de la semajno, kies finaĵo estas la litero O? Se jes, do ni ŝanĝu la regulojn denove. Bone, tre bone. Estas perfekta, tio. Yes, yes. Estas tre frenezige. Kelkaj reguloj eĉ mi pasintjare ankoraŭ ĉiam kiam oni ŝanĝis ion, iris kontroli, legi la leĝon, kio povas, sed ĉiare mi jam ne indas. La situacio estas treege malfacila, kaj mi vere ne envias la provincestrojn aŭ la landestrojn, kiuj respondecas pri la sansekureco de la landanoj. Venene. Tro confusiga, ci ne. Cioè, poste ogni attacco si allancio, ne? Faro che un flaro... Ciam la situazio estas malbona, ili havas iun premon, ili stias che oni devas iun shangi, fari iun regulon, sed do, se oni ne stias cion fari, oni el pensas iun sultajon, do, por shanigi che ili fakte iun faras, do. Mi imagas che la situazio estas ĉi tio. En la komenco de la pandemio, la homoj ĉie, nu, eble preskaŭ ĉiuj ĉie, komprenis, ke necesas limigi la agadojn por malrapidigi la disvastiĝon de la viruso, sed post 8 monatoj oni laciĝas en la entrepreno kaj la landestroj kaj provincestroj, mi opinias, antaŭlonge komprenis, ke eblas limigi la agadojn de la landanoj nur dum iom da tempo, kaj fine oni rifuzos obei la regulojn. Do jen ni estas hodiaŭ. Prave. Alia problemo estas, ke tia ne raciemo de tiei, rilate al tiei decidoi,
al tie mal permesso e favoras al exemple la dextrui la dextre la dextre registaro e né e c'era exemple in Brasil Bolsonaro e de la comenzo lia sinteno estas ne mal permesse la laboro de la persona e exemple ne propone tia isolidio tia radicale isolidio cai la statestro e decides fare tion multa e persona e perdis sian laboron multa entrepleno e fiasquis cai do cai num tempo la pandemia estas en estas tutte mal ne controlita situazio en Brasilo e ti contia e mal permesso e contia e isolidio e caetil plu do la persona e iam comenta pense o Bolsonaro tinha estes li praves li e que la comenta li diris que tinha estes explotajo. Kai credo che io bon chance sprini char ne nur dextro lo fare sti un discorso do esti discorso de oni ne fermu cion kai de dextro kai de mal dextro lo tre mal samma interamba do la discorso de dextro lo esas ni fai fu pricio la virus ne existe cioè la discorso de mal dextro lo ki contro istro rigida in regulo in estis tioneblas ni devas crei regulo in chi ineblas plenumi, cioè dun plura e monato, e charcitio ne dauros de quintare. Cai nun, homo è stato a dire, ah, la dextrulo è brava, diras, ah, ma mal dextrulo è bravi. Ne, tio ne dauros de quintagoi, mi avessas en ok monato. Cio, necessas regulo e chiu e bluteni, cioè ne, tio afero de, che diri, vine povas, estis, la discurso de dextrulo è estis, ni fermu civil land limon unue, ciò che io essi la unua punto. Ni fermu civil land limon, ciò che eblas, por comenzare, ciò? Ne eblas, ciò, ne? Ni mortus civi pro malsato, in Portugali, o almeno. Poste estis, ni fai fu pricio, anco ne eblas, ciò, ne? Ne funcias fai fi pricio, ciò? La viruso existas, do. Ne funcias, ciò, ne? Sed la versio liberalula, anco ne tro funcias, do. Che dire? La buona affare è che non esiste nur dextro, lo farate di un discorso, non esiste anche l'alia e un pli mesa e reagui, per te dire. Bon chance. Ne ti ho extrema, ciò. Beh, fermo ciò, ma fermo ciò, fermo ciò, ma fermo ciò. Esas ciò i frenesi giante. Cai, esas io affero che io un timigas vim, che esas la capablo homo e lerni, fari affero in malegge. Esas mirinda. Ni vidas come più teorie, che dire? Esas homo que iam tendense e esas iam mal obema, ¿no? Sed mi vida es afero de homo y che mi, que esas ege obema a legio y carregulo y farante tutte mal legio en afero en que ili ne rimarcas, ¿no? Festo y con minisies que om da homo y enfermita y spazo y cachite. Que vi diras, sed homo, tio esas mal legio, que ili diras, ah, mi faixas pre la legio, que pensas mi. Que esas, tio, tio esas la mondo mal legio, ¿no? Mi shainas colizano, que ocasas si ti. Aha, yes. Yes. Io stranga o casa sen la mondo. Yes. Se non te o casa, por accetti caffo non tau quelca immonato, scenis che vi esas sa Cristo, cio ne? Tio esas alcu timigi homoena laghi malegge e caicasce, tio ne esas bona afero por ordo. Por ordo, yes. Tutte pravas, yes. È buono. C'è nia mestas calca festo hieron i alveni suffice mal frue pro leggia concerto autorizzato, cioè, cai iom controllis la quartalo, pro meni strani a quartalo, cai mi e la masso da loco i audis privata in festo. Do, sur strata estis neniu, ciu? Ciu i estes tre obeme, cai poste vi comenza zaudi, che estas festo e citie, festo citie, drinke io funziante ma legge tie, alie, ciu? Ai, ai, ai. Cai tivi esas dangere, cer tivi homoi convenas ne exterre, cio ne. Convenas sen mascoi, enfermitai locoi, dum plurai horoi, do giuste tio cio noni ne devus fare. Se tamen,
Sed en Brazilo, ne estas problemo pri ordo, ĉar ili havas sloganon, ĉu un orden en progreso. Yes, ordo kaj progreso. Terura, terura. Fakte, tiun nian flagon spegulas tiun momenton de la historio, ĉu ne, pri pozitivismo. Kaj tio, fakte, mi ne ŝatas tiun frazon en la ela flago ele ete esses movado anto que el caiaro e por chão de tio né la flago mi anca ne trochata as mia mia esta que o maggio al colonismo a ferti essa sufice bella colonismo yes yes a vasti o sfero tio essa estrei per la marmalcovra e tutto questo essa sua ferro Tamen mi havas la impreson che tiu pandemio favorigas la fascisto e kai la dittatoro mi havas la impreson che tiu persono crescas en la tuta mondo ne mi havas tiu impreson shaina pro la pandemio ce ni ne Havas impreson que ele cresca sed antaŭ la pandemio, que ele diria, estas iu tuta Europa fenomeno, sed kiu antaŭ la pandemio de crescado de quelque afero, sed mi ne credas que ĉi tie pli crescis pro la pandemio. Ili tre provis profiti ĝin, sed ne tro funkciis, kaj laŭ mi plejparte danke al sindikato. Ĉar ne sukcesis akapari la diskurson pri laboro ĉe ni. Do tiu discurso che in multae landoi accaparis, de che shainigante che ili tre zorgas pri laboro, ciò ne? Dextrulo, ege zorgas, pri laboristo, ca laboro, ciò ne? Fame, zorgegas. Citie ili provis, sed ne successis. Yes. Tamen in multae landoi... In landoi, mi credas che chie sindicatoi mal pli fortas... Yes, comprenebile, vi tutte pravas qui tiu. Tamen la registaro, il profitas la pandemion, tamen por changi la diversa legge in la tuta mondo e di profitasti un affero. Yes, yeah. Ci tio ni tre provis kai relate al laboro e sempre pri tia raito de vigi homo in labori heime e quanto po, oni tre provis. Provis. Kai interpreno i profitegis. Compreteble la firma oi. Kelkai havis trico in kai devis rivalantan. Yes. Esses que é interessante para sentir esse trico e que do oni tre successis contra o tempo poden en calca do que tinha en aliene de facte mi consentas com Michel mi sentas que la pandemia cai tio longa tempo com tio e com tio mal permesso e facte estas favoras la dextruloi, char la iliai discursoi estas que la maldextruloi, estas comunistoi, cae tiu estas prescau ili volas interveni en la vivo de la personoi, ili volas controle la socio, ili povas mal permesse, givide per decreto e cai que se la socio permessos la comunista e que la maldextrulo e controle cai zorgi pela vivo de tio e mal permessante tion tio estos grava problema por tio e do la persona ne devus apogi tia la comunista e cai tio virus que o venezuel tinio Io mi celas diri, si tiene eblos fare tiu discurso, char uno e la partio e qui tui contrauis tiui absurdai limigui, estis la comunista. Don eblos diri, la comunisto e volas fermi tiu in heime, quanto po, char facte la comunisto e ceni, diris, ne, tiu ne estes bona ideo. Do, ne eblos, cae la sindicato e anca diris. Don eblas diri la maldextrulo e volas, char la sindicato e cenitiu che on diris oficiale prescal ciui estas ni devas plu labori, sed con condicio, ciu. Do, necessas distanzo e necessas, sed contrauis la heima laborado, contrauis banco e de horoi, contrauis, do, ne estis iu
che li neblas diri che la sindicato e ao exemplo la comunista favoris tiwin stricta in regulon sta ne favoris favoris ali in regulon favoris ali spezza in regulon che non li ne usi comprenete stranga fero c'ha in Brasilo la sindicato e cai facte la maldextra e partio e apogis tia in malpermesso in prescautio in cai tia la maldextra e partio e cai in la urbo e cai la stato e chi e ili extras estas la loco e chi o io casis la play la le la de la legge e cai la malpermesso e pli stricta e facte do tio estas facte oni perceptas tion kaj eĉ rilate al sindikato de publikaj funkciuloj ankaŭ ofte manifestacias favore al isolidio favore al homa laboro do ĉi tie oni sentas ke tio in malpermeso e estas afero de maldekstruloj bedaŭrinde do tio povos esti problema problema por nia en estonto. Vere. Cinie quelcae maldextruloi favoris tion discurson de isoligio, sed ne civi. Cai la sindicataro, la plei granda, cio estes socotopone. Cai tio mi credas che estes grava, quel dire che estis bona, char ne estis nur unu discurso de maldextruloi. Estis plurai malsamai discursoi de maldextruloi. Yes. Cai de dextrulo ianco, do oni ne ligas tion al dextro, al maldextro, cio ne? Cio estes bona, char facte estes afero prisano, ne devus relati al dextro au al maldextro, cio ne? Sed pro tio che ne estes io clara divido tiu sensa, cio ne? Estes io clara divido pri cio credas che la viruso ne existas, tio mi credas che nur dextrulo i credas, au diras, cio ne? Mi credas che c'è ili ne credas, cio ne? Sed la nure cio diras tion estes extrem dextrulo, cio ne? Ah, la virus non esiste, esso è inventato. Tio, non è un partito maldextra, dirà su. Se non è stato divido, tio, clara, interdextro e maldextro, buona chance, mi credo. Mm-hmm. Por la estonto, né? Che ogni ne, a parte c'era essa socialista in la registrata, dopo uso caso, né? Se ci mi partio, consentus con quion decidas la socialisma registaro, civi maldextra, e poste oni povus diri, ah, esis la comploto de la... Sed ne. Cutime la socialismo, e estas dextruloi. La umi. Quelca, yes, quelca, ne. Sed agas... Multai socialistoi estas dextruloi. Ili agas same. Ne parte pactumas con dextruloi, ce ne. Yes, yes. Ili agas same. Mi ne diru same, ce tie, sed pactumas multe, ce, con ili. Ah. Kion fari? Kion fari? Yes, estas la problema. Ni vidos post la pandemio. Post... post kelka jaro. Yes, post kelka jaro, yes, post dek au dudek jaro. Yes, post dek jaro oni faru analizo. Yes. Ah, Damir, iam respondis la censoi, kai ja aperas la demando pri religio. Ci vive mares che mi diris al che ni faros censoi in Portugalio? Che dica, ne comprenis? Enquetoi per la alla popolo, al generala, tutlanda, kiel ce vi. Yes, yes. Ja peras demando pri religio, sed oni ne demandas kiel ce vi. Oni demandas, ču vi havas religion, kai poste aldonas plurain eblojn, kai la lasta estas sen religio. Ah, yes. Ne proponas al vi katolikismo, do kiel ce ni. Ne. Ne, ne. Tiu sense ne tiom... Tamen mi credas, ke estas la unua eblo, kiu aperas estas katolikismo. Sed ne tiom... Ce ni fakte, do mi diris, kiel mi diris, do mi legis tion, mi fakte sugestas al vi, do... Se vi vere ne estas katoliko, do bone, do kiel estas. Niam respondis niam. Yes, in funcio mi ne memoras, ciu existas tiun aferon pri religio. Mi pensas che ne, sed mi ne certas pri tio.
ni aperas ĉu vi havas religion, ĉu vi estas religia, kaj poste aperas pluraj eble. Yes, mi ne memoras, mi ne memoras tion. Yes. Kaj ĉiuj aliaj demandoj estas pri fakte ĉi tio estas pri loĝado, do estas ĉefe pri kiom grandas via domo, kiom vi pagas de adopado, ĉu estas via la domo, ĉu ne estas. Yes, yes. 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 Ĉu vi rimarkis, ke mia nomo estas skribita Esperante nun? Mi sukcesis. Ah, nun, Michel, yes, tre bone. Yes. De unu semajno nun mi havas klavaron, ki akceptas Esperanto. Ah, praktika. Do mi faris tion. Estas la viro de la evento en Aŭstralio, kiu konsilas al mi uzi Gborn. Gborn. Ah, estas praktika, ĉu ne? Yes. Do mi devas elŝuti tiun aferon, do tion mi faris. Kaj nuntempe mi povas, eĉ sur mia smartphone, ankoraŭ mi faris tion. Do nuntempe mi povas uzi Esperanton. Mi povas skribi Esperanton, almenaŭ. Do tio estas bona afero. Tamen kiam oni volas, tio estas per mia tabuleto. Morgaŭ mi deziris ŝanĝi mian nomon, sed kiam mi estis kun Ĝici, mi ne kapablas. Mi povas fari kiam ni estas en evento, mi povas fari antaŭ por ŝanĝi la nomon. Oni diris al mi, ke la tri punktoj, kiuj estas sube, mi povas, se mi alklakas sur la tri punktoj, mi povas fari, sed mi ne trovas la lokon en kiu mi povas fari. Mi faris tion poste. Por la nomo, por ŝanĝi la nomon. Yes. Tamen mi uzas tabuleton por fari tion, do la tabuleto ne akceptas mian nomon. Mia nomo ne akceptas. Tio estas tiom malsame, ĉu ne? La lokoj de la afero. Yes. Tamen la tabuleto havas kameraon kaj mikrofonon ankoraŭ. Mia komputilo ne havas kameraon. Do. GC estas ankoraŭ open source, oni diras en la angla aŭ en la franca. GC. Liberkoda. Yes, Liberkoda. Yes, vi pravas. Liberkoda. Estas iuj versioj kiujn vi povas pagi por havi aliaj aldonaĵoj pli entreprenecaj, havi ŝanĝi la aspekton, tuto poste ĝi estas. Yes, povas esti. Liberkoda. Povas esti. Tamen Zoom funkcias same, sed oni rajtas nur uzi dum tri kvaronojn. Kvardek minutojn, kaj poste rekonekti. Yes. Hieraŭ mi trovis kiel ŝanĝi ion, kiu ege ĝenas kaj nervozigas min en Zoom. Ĉiam kiam iu dividas ekranon, do la programo ŝanĝiĝas kaj iras al tiu full screen, do plena ekrano. Do la Zoomo ŝanĝas, sed tamen eblas ŝanĝi tion kaj malpermesi al Zoomo, ke ĝi ŝanĝu fakte tion. Tio ege nervozigis min, ĉar mi ne volas esti en tiu plena ekrana modo, kaj do mi ne volas, ke Zoomo aŭtomate ŝanĝas tion, kiam iu dividas ekranon. Kaj kio oni ŝanĝas tion? Kiel mi trovis? Do estas do ĉe agordoj estas ĉe agordoj kaj divido de ekrano kaj en la unua vico mi pensas, ke estas tri eblecoj, ke oni permesu ŝanĝon aŭ ne permesu tion. Do tie oni povas ŝanĝi kaj diri al Zoomo, ke ĝi ne ŝanĝu tion. Yes. Praktike agordoj kaj divido de ekrano, do tie estas. Aha. Neniam volas ŝanĝi fakte tiun plenan ekranon, ĉar mi volas foje rapide iri al alia aplikaĵo, alia programo, kaj tiam mi devas foriri el tiu plenekrana, kaj do poste, do ĉiufoje mi devas klaki por ŝanĝi tion, kaj do tion ne ŝatas. Sed hieraŭ. Nur mi havas iom da problemoj nun, ĉar mi vidas, ke mia mikrofono ofte mallaŭtiĝas, do. Mi agordas ĝin al 100% kaj ĝi iras al malpli da procentoj. Tio mi ankoraŭ ne trovis kiel. Estas tro inteligenta mikrofono. Tute ne scias kiel tio okazas. Jes, fakte mi agordis tion kaj 100%.
Kai faris ankaŭ iun agordon pri kiu mi pensis ke ĝi malpermesas tiun ŝanĝon ke apoj ŝanĝu tion, sed tamen tio ankoraŭ ne funkcias kaj ĝi ĉiam estas fakte tion kaj mi plurfoje devas ŝanĝi tio tio fakte ĝenas min sed to tio mi ankoraŭ ne solvis. Profitu nun tempo di estas juna, do vi estas ancora olerta di tiui aferoi. Vidu, vi estos same anja kiel mi. Tiui novai tecnicajoi estas malfacile por ni, la maliunuloi. Nun estas en Windowso 73%, kai mi agordis 100%, kai nun de nove shangis al 100%, al 73, do mi ne sias. Jacobo volis diri ion, ciu ne? Mi volis diri dankon al vi ĉiuj pro la vigla diskutado. Ĝis la revido, karaj. Ĝis tuj, Jacobo. Fartu bone. Fartu bone, yes. Yes. Bone. Hodiaŭ mankas Dieter. Dieter, mi ne scias, kie li estas. Kie li polemikumas hodiaŭ? Kie polemikumas? Polemikumas, jes, vi tute pravas. Yes, yes. Tamen ni ne vidis eventa servo, ni vidu ciu ni divenas, kie estas Dieter. En eventa servo mi povas rigardi en kiu evento li povas esti. Yes, yes. Ni vidu kio okazas samtempe. Yes, rigardu. Kion faras Dieter? Mi povas imagi. Kion faras Dieter? Yeah. Oh, okazas conveno de la Sata Mikaro en Parizo. Ah, mi ne certas ke li partoprenas en tiu evento. Povas esti. O casas e o afero que nomizas Bracumo, mi nesses pre que eu temas. Ah, esses Brasila. Brasila cae Coreo. Brasila cae Coreo. Ah, tio esses antaue. Gramatica sessio por lernanto e plei versaine diter ne esses antio, ma. Luba, que eu tenho uma aqui, eu povas esti tio. Ne? Esses em Copenhago. Copenhago, povas esti que ele está sentiu. En tiu evento? Ne, estas Arcus, se vi parolas pri tiu kluba kunveno ekster doma. Je. Parolas eu? Estas Arcus, alia urbo en Danio, jes. Ah, kom bele. Pobas esti, ke li estas... Mi pensas dua plej granda. Post Copenhago mi pensas, ke estas dua plej granda urbo. En la Paris, en la Paris... En Sata Mikaro mi pensas ke ne ke li ne estas en contigio, estas fizika en contigio. Ah, do, eblas. Ah, mi pensas ke jes. Mi vidas en la suba parto estas la mankino kiu estas ĉi tie. Kaj tie estas instruo kiel trompi regulojn, do kiel francoj trompas regulojn, do ili hazarde renkontiĝas en iu loko kaj do kaj tiel do tio ne estas malpermesate hazarde renkontiĝi, do jes, ĉu mi tralegis fakte la tiun tekston de tiu, do jes vidu, ne estas fizika afero, jes, sed ĉifoje la librovendejo rajtas malfermi. Ai, tio pravigas mian teorien pri tio, che home comences agi mal legge. Yes, yes, yes. Civi, ni just civi pli rusai, cae... Yes, yes, de longe li pli poste. Yes, de longe, de longe. Li rusas, yes. Mi pensas che li estas... Ne, li ne povas esti tie. Do mi pensas che estas en la Copenhaga afero. Povas esti. Kion vi credas, Roger? Kie estas Dieter? Dieter. En zona renkontiĝa de la klubo en Berna, Esperanta klubo de Berna. Povas esti. Mi pensas. Vi nokte ni ne partoprenos Damir pri la trinkejo, ĉu? Ĉar ni estas en koncerto de la dudekvina de aprilo, Vocentro. Estos koncerto? Yes. Ni povas aperi kaj montri la koncerto. Dum momento. Oni faros koncerto antaŭ la urbodomo kaj poste oni kantas Grandula kaj poste ĉiuj iras hejmen. Estas manifestacio pli ol koncerto fakte. Estas pro la tio de la 12 de aprilo.
Antaŭ care, antaŭ kelkaj tagoj, mi legis en artikolon pri la kondiĉoj ke la registaroj devas akcepti por aĉeti la vakcinoj. Ĉu vi scias antaŭe ke la la farmacia industrio devigas ke la registaroj accepto contracton que o ele ne respondeças prila consequência primalsano e pri ne planita e reago e al malsanídio de la persona e morto e cartel plu la registaro e devas accepti tion cae se estus iura discuto la registaro devas respondete-se para ti, nela farmacia e industria. Terura feira, tio, né? Tuta. Cai, anca, ne estas clare ancora o facte que han contracton Europa Unia o faris, cai, kial oni ne respondete-se pro malpruo. Do, char ne estas publica. Ne pagas. Char ne estas publica. Ne estas publica. Yes, oni ne publikigis tion kaj ni fakte ne scias. Ŝajne ke oni tute ne havas en kontakto iun devon ke ili ĝustatempe tion produktos, sed simple ke ili klopodos fari tion ĝustatempe kaj ne ke ili faros tion. Kaj do pri tio neniu ankoraŭ respondecas kiel oni faris tian kontrakton. Ĉar normale kiam oni malfruas, oni pagas do. Fakte la kontraktoj de la registaro kun la farmacia industrio ne povas esti disvastigitaj, ne povas esti publikigitaj. Ni nur scias tion en Brazilo, ĉar la registaro de Bolsonaro, malgraŭ ke ili akceptis tion, ili publikigis la kontraktojn. Do estas terura afero, fakte. Estas tre stranga registaro. Saluton, Andy. Saluton. Bonvenon. Dankon. Pardon un momento, Shana, mi salto surbendigi, poste comences vi. Yes. Le uno foie antaue. Sed, yeah, mi credes que uno foie antaue. Pardon, mi estes ruge... Io. Mhm. Ju vi conas min, jam Damio conas min, sed eble vi. Memoras vin, perdonen. Yes. No, ne gravas. Mi estas Andy kaj mi loĝas en Halifaxo, Kanado. Mhm. Mi ne estas ano de SAT, sed mi jam ankaŭ Damir ne. Aktiviĝis pri sociaj justecaj aferoj ekde multaj jaroj en Kanado. Ne, satanoj ĉi tie estas Alex, Roger kaj mi, ne? Ah. Kaj mi estas en Portugalio. Estas SAT rekonto aŭ ne? Ne, esas renkontiĝo kiun organizis komence kelkaj satanoj, sed ne estas sat renkontiĝo por tiel diri. Estas por ĉiu. Sed ek faris ĝin kelkaj satanoj. Aha. Okej, bone. Do, kiel enkonduko al mi, mi ne scias kie mi povas stariĝi pri tio, sed mi jam laboris multe pri multaj aferoj, ed la klimatŝanĝo en Kanado, ekzemple rifuĝintoj, mi estas estro de rifuĝinta organizo en Kanado. Komplika nun ĉu pro la aparte komplika nun eble ĉu pro la aldona problemo pri kronviruso kaj tia refortiĝo de landlimoj. Yes. Mi estas estrarano de de kelkaj organizoj kiel
kiu havas la socia giusteco en la nomo, ekzemple kanadaj unitarioj pri la socia giusteco estas religema organizo mi eĉ ne scias la vorto por la religio unitaranoj. Ah, kuriozo. Yeah, do sed mi ne estas religema, ha? Huh? Do mi estas estro en aliaj organizoj kiu activas pri la secularismo, ĉu estas vorto? Mi comprenas ĝin, sed eble pro mia patro. Mi comprenas. Secularezzo, yes. Do, mi pardon petas, mi estas komencanto en Esperanto, do. Damir Jans, yes. Mm-hmm. Ni comprenas tutte bone. Mm-hmm. Do aliaj afero, fakte multe aliaj afero. Sed mi ne eĉ ĝis nun mi ne estas membro de SAT. Ĉar mi havas tro multe tro aktivulas en tro da aktivulas. Yeah, tro multe. Mi tute ne povas. Mi eĉ ne povas esti sur la estraro de la Canada Esperanto Asocio, ĉar ili mi ne havas la tempon, però ne. Tamen vi povas aliĝi kaj ne esti en la estraro. Oh yes, mi estas. Do tia Andy kaj mi kaj Canada Esperanto Asocio kaj UEA, sed mi ne povas fari pli multe. Tia Andy kaj mi estos en la dua vico, du kvadratoj kaj vi tri estas en la supra do tri kvadratoj. En mia ne, vi estas membro. En la nua vico estas membroj kaj en la dua vico ne membroj. En mia ne, Damir, en mia vi estas la unua. Estas vi, Alex Ruge, kaj poste Andy, Michel kaj mi. Mi estas la lasta. Bone. Andy ne estas religiema, tamen li kaj mi sekvas la sectos Zamenhof, tu né? Tu vividas? Yes, Zamenhof. Yes. Yes. Yeah. I mean, vi dis via mantau, non mi rimarcas, non che vi diris mi rimarcas, esta zamcio pie. Yes. Do, saluto Michel. Saluto Andy. Anton. Mi ha visto che un problema in col por de nove reconnecti g. Oh, yes. Yes. Ancora mi havas etan problemon hodiaŭ kun la interretkonektilo. Yes, yes. Kutime normale facile konektiĝas, sed nuntempe kiam mi estis malkonektiĝita, do poste mi devas denove rekonektigi, sed estas malfacile, do havis problemon. Do, pri kio vi parolas nun? Damir, estas ĉi tie ankoraŭ, ne? Ah, yes, mi vidas lin, yes. Estas de la comenzo, Damir, de la dectria kaj duono. Yes. Michel, ĉu vi estas satano? Yes. Ah, bone. Yes, mi estas satano, yes. Mi estas comenzanto de sep jaroj, kaj mi estas satano de kvar jaroj, aŭ kvin, mi ne memoras kiam. Ah, yes. Estis Carlo Bolo kiu influis min aliĝi al tiu al tiu asocio. Do vidu. Kaj vi estas, ĉu vi estas satano ankoraŭ, Andy? Mi ne estas satano. Mi subtenas la organizon, sed mi ne havas tempon por aktiviĝi en SAT. O et sat amicaro. Mi visitis la libro vendeon en Parizo, la sat libro vendeo. Jen, mi acetis quelcae libroi, eble jen, tie, multae libroi, eci tie, esperantae libroi, en la sat libro vendeo en National, ce National, mi credes, en la metro o Hotel National.
Tio, mi dicias, mi forlassis Parizo non antao multaiaroi. Multaiaroi, yes. Ne, mi logis in Parizo in 2018-2019 con mia familio, cae prenante la metroo, cae la metroo estas super latero por calcae kilometroi in la tio parto de Parizo. Mi vidis exter la treno, oh, estas Esperanta libro vendeo. Necredeble, estas antaŭ fakte ke mi lernis la lingvon, ĉar mi nur komencis en 2019 lerni Esperanton. Do mi vizitis la libro vendeo kelkafoje. Estas la plej granda Esperanta libro vendeo ke mi jam ĝis nun visitis. Mm-hmm. Yes. Anta un momento, ni diris con Shana che eble odiao la satamicaro vendeio estas malfermita. Ciao, l'evento che ocasas c'è, pardon, l'evento che ocasas c'è satamicaro odiao estas fisica apero, mi pensas. Oh, yes, ili rencontas foje in la en la libro bandejo, yes. Aha, yeah, yes. mi vidis kia mi vizitis. Sed fakte mi ne povis paroli al ili, ĉar mi ne parolis Esperanton en tiu epoko. Yes. Do, yes. Hodiaŭ estas malfermita de la dekvara ĝis la dekoka. Kaj sube estas skribita ke sed ĉifoje la libro bandejo rajtas malfermi. Do. Oh, yes. Do mi pensas che odiao la evento o casas fisiche. Mm-hmm. Do eble li friponas pri tio, ili rusas. Cioè, normale, in eraitas, fare tion. Lau la legge. Mm-hmm. Lau legge, normale. Yes, sed tamen, la franzoi, che al muntai landoi, estas, ili contrauas la legion. Wow. Multfoje. Leĝoj estas defioj, ĉu por trompi ilin do. Yes. La leĝoj estas kreitaj por esti kontraŭita. Yes. Yes. Do vi diris ke vi estis membro de Satamicaro, eble ne? Andy? Ne, mi ne estas membro, ne. Yes. Nek de Satamicaro, nek de Satmem. Yes. Mm-hmm. Satamicaro estas nur por la francoj. Francparolantaro. Estas nur por la francparolantaro. Oh, bone, well, mi povas partopreni. Yes, kompreneble, mi povas partopreni. Estas francparolanto. Yes. Yes. Estas kreita en tiu celo. Por tiu celo. Interesa. Yes. Mm-hmm. Yes, sed malgrau la fako ke mi estas komencanto, mi jam havas la afiŝon de Zamenhof mem, kaj eĉ la torĉemizon. Yes. Do mia edzino demandis kio okazis tie, sed yes, esperantistigis, do ĉu yes. De kiom da jaroj vi estas komencanto, ĉar vi bone parolas? Do mi fine de 2019 mi komencis lerni la lingvon. Yes. Antaŭ la pandemio mi komencis kaj. Yes. Bonŝance la pandemio okazis, ĉar estas granda ebleco por lerni kaj praktiki kaj babili kun homoj tra la mondo. Yes. Kai vi Michel, vi jam parolis ekde multaj jaroj, ĉu ne? Yeah, de 2012. Oh yes. Mi komencis lerni Esperanton en 2012, sed kiam mi diris antaŭe en la komenco, mi diris tion al Brandon kaj Damir. Dum unu jaro mi ne plu parolis Esperanton, mi praktikis nenion, do. Do, kiam oni estas juna, estas facile por gardi la vortojn.
sed kiam oni estas maljuna same kiel mi, estas multe pli facile por enkapigi denove la vortojn. Tio, la vorto, vidu, pro la aggio, ecce in mia denasca lingua, la vortojn, mi ne memoras kiel oni povas diri kelke foje, tion che oni volas diri in mia denasca lingua, do vidu en Esperanto, estas multe pli malfacile. La porto il qualche poi sta sbloccata in la buccio. Mi ne sta samelerta, sa Michele Roger a Usana, chi u tre belle parole. Yeah, do fatto mi neniam rencontis vin Rogerio kai Shana tu chi vi loggias. Roger, Portugalie. Ni ambo loggias in Portugalio. Portugalio, oh, bene. Norve. In Oporto. Ah, bene. Cioè, comprenibile vi parto prenis alla Portugala uco, cioè, ne? Ne. Ne. Ni estas satanoi. Do anche un sorpriso estis por mi tiu fakto, do mi sorprizigis kiam mi aŭdis ke li ne partoprenis. Do ne, ni fakte laboris tie por mi. Dum koni laboris, sed ni ankaŭ ne tro ŝatis la ideon ke oni organizu ĉi tie, ĉar estis tre malmultaj homoj en Portugalio tiutempe kiu rajtu labori, kiu povu fari ion pri. Mhm, sed vi estas el Kanado, ĉu? Pardonu, mi ne comprenis kion vi diris. Estas el Canado, mi pensas. Ancora une. La microfono. Non es, Ros. Do, Shana, ĉu vi parolis Esperanton ekde longa tempo, da multa jaroj, o? Well, mi eklernis en 99, mi credas, do. Antaŭio. Sed ni kredo la unua renkontiĝo al kiu mi iris estis jam en 2002 ekster Portugalio. Mi iris sufiĉe ofte al Lisbono, al la sidejo de Portugala Esperanto Asocio, kiu tiutempe estis sufiĉe vigla, malkiel kiam okazis uko, kiu estis iom ne tiom vigla, sed kiam mi eklernis estis sufiĉe vigla la asocio en Lisbono kaj tre plaĉa. Ja mi aŭdis ke la sindromo ke post oni gastigas ukon la loka asocio, loka movado multe malpli viglas. Ĝi ne mal do ne malutilis, ni timis ankaŭ tion, sed fakte jam estis iom malvigla antaŭe, ĉar forpasis pluraj aktivuloj, ĉu ne? Do ne kulpis uko pri tio, sed antaŭ kelka do en la pasinta jaro forpasis pluraj tre aktivaj membroj de la Portugala Esperanto-Asocio. Jam kiam oni organizis uko, la asocio estis iom malvigla. Pro tio ŝajnis al mi iom stranga ideo. Ĉar estas komplika organizi, ĉu ne? Aferon tian. Yes. Kaj cetere ni laboris samtempe. Sed estis certe tre laboriga por la homoj de Portugala Esperanto-Asocio, ĉar estis ege malmultaj. Kaj devis fari multajn taskojn. Kelkaj homoj certe ne multe dormis dum tiu uko. Yes. Ĉu vi partoprenis? Al uko? En la uko en Lisbono? Ne, mi ĵus lernis la lingvon en ekde 18 monatoj, mi ne scias, kaj mi neniam partoprenis al Esperanton kunveno fakte, nur virtualajn kunvenojn aŭ unu aŭ du kelkajn etajn kunvenojn de la loka klubo en mia urbo ĉi tie en Kanado antaŭ la pandemio, sed eĉ tio ne okazas nun, nur virtuale. Do mi neniam vizitis partoprenis al Esperantan konvenon, internacian konvenon, ne. Bedaŭrinde. No. En Montrealo, kompreneble, mi intencas.
Se okazas. Se okazas. Oh, yes, okazos. Okazos. La pandemio finigos antaŭ la 2022. Do tio jam estas tria pro okazigi ĝin en Montrealo, ĉar unuan fojon ili malgajnis Seulo, Lisbono, ko kandidato estis Montrealo kaj Seulo gajnis, kaj poste do estis tiu pandemio kaj nun estas la tria provo. Ja, yeah, do estas la proverbo, estas un parolturno en la portugala kiu diras ke la tria estas la vera, ĉu? Estas la tria fojo estas la vera. Yes. Oni diras tri, ĉe ni tria estas feliĉo do proksime same do. Popola saggio credas che o caso suco in Montreal. Yes. Yes. Mi io mette timas che ne multae homoi partoprenos char estas jam la uco pardon la pandemio jam finigos laŭ mi sed Eble la landlimaj komplikaĵoj ne. Jes, kaj la tiketoj kaj ta plu estos multekostaj eble kaj oni havos kelka problemo. Kaj fakte la ukojn ekster Eŭropo jam ne kutime ne havas multajn partoprenantojn, ĉu ne? Mi neniam partoprenis en uko. Mi partoprenis en du ioko. Io dopo tai ora. Ok. Bon. Kai sat congresso. Sed. En chi vi parto pre in Sarajevo kai? Kai Zakopane. Iaro na Zakopane. Ah yes. Ah yes. Pritioni paroli. Yes. Sed ancora non parto pre in Stivit. Ah, kai parto pre in uno foie en ISO en Germania en Vestar. Mem misis tri foje en ISO, sed en aliaj do kerne kiel mi diras jam forgesas nomojn en la okdek kvin Eringerfeld jes Eringerfeld ne Eringerfeld ne Eschwege jes Eschwege kaj Trabentrarba kaj Freiburg tri foje mi estis en ISO. Kaj kiam estis en ISO do en Freiburg, tiam mi unuan fojon vizitis Francion en Colmar, do ni ekskursis tien. Colmar, jes. Jes, ni ekskursis tien. Ah, ekskursis, jes. Jes, de Freiburgo. Freiburgo, jes. Estas en orienta parto de Francio, Alzaco. Jes. Ne havas nebaron, kiu estas el Alzaco, ĉu ne ruĝe? Ale ne estas. Ne havas nebaron ie, kiu estas el Alzaco. Kaj li portis, kaj la familio de li produktas iun brandon e farita el Maribel. Kaj estas tre bongusta. Mirabel. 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 Kaj li foje portis, li havis kafejo proksime de Ĉenis, sed kiam li portis de la familio, invitis la kutimajn klientojn. Mi loĝis en Strasburgo dum du jaroj. Tio estas apude, jes. Estis iu esperantisto el Strasburgo kiu loĝis dum jaro en Portugalio, Fabien. Fabien Tsudi. Ĝuste. Fabien Tsudi, jes. Li instruis Esperanton en Oporto. Jes, povas esti, jes. Bazan kurson antaŭ multaj jaroj. Yes, povas esti, mi ne scias tion. Fabien. Estas junulo, se mi bone memoras, estas junulo. Pli malpli samaĝo ol mi, ĉar li iris kun ni al Zakopane, fakte, al tiu kongreso en Pollando, Fabien vojaĝis kun la portugaloj. Ah, yes. Ĉar li tiam estis en Oporto kaj vojaĝis du oportanoj, Nuno kaj mi, li kaj du junuloj. Adolescantoj venis kun ni, kiu estas fratoj de esperantisto, kaj ni akompanis ilin tien. Kaj ni gastigis en Varsovia vento. Yes. Varsovio. Sed mi kredas, ke li estas pli malpli samaĝo ol mi, ĉu ne, Fabien?
Maximum e kvardek, ne? Yes, kam ne, tridek ok, tridek nov. Ah, ne, tridek nov, kvardek. Tridek nov, yes. Yes, yes. Povas esti, yes, yes. Parolis, kam li estis tridek, yes, maximume. Yes. Oh, li una, char li estis en iu afer universitat ancora. Li venis pro universitato, ne pro esperanto. Estis iu afero pristudado. Mi ne memoras. Li suffice bone lernis la portugala, mi memoras che ni ciui surprizigis, cer li lernis rapidege, si zafero. La portugala estas same che la hispana, estas latina lingua, latina devena, do estas facile por la latina, la latinoi. Yes, et plei ofte oni ne lernas, ne? Estas facile, se tamo? Vidu la francoi, kiam ili decidas lerni la italana ou la hispana, estas multe pli facile lerni tiun lingvon ol la angla. La angla por ni estas malfacile. Certe, se ce ni, exemple, en mia universitato mi studis historion, do studis en la universitato de Beletric, ne? Cae veni suffice da studentoi de Erasmus, cae la curso por la Portugala oni dividis gin inter homo qui parolas la latin devenae lingvoi cae tibi qui ne. Cae la plei bonae lernantoi, minesies cial, ciam esis rumanoi. Compreneble la... Compreneble la... La Roma lingua estas latina. Yes, ed exemple, ne estis hispanoi, cae la lingua multe pli similas, ciu ne? Hispanoi, italoi tute ne lernis, cia ne besonis, intercomprenici sen lernis. Yes, yes. Francoi oftege tute ne lernis, mine si estial, ciu? Cai rumanoi, cia ne capablas intercomprenici devis lerni, tu esis la nurai latin lingvai. Cioè, mi voyagis in Rumania con Rodica Todor, dopo due settimane. Mi memoras che quando vidi in la televisione la diversa vid programma che esiste, mi puoi comprendere facile. Se por paroli è stato... Le vide bianco comprenetas. Yes, ne, por paroli è stato lì a ferro, se por comprendere mi puoi comprendere tamen. Men, sì. Mi de nove memoras che Rodica Todor, che questa era Rumania, povas paroli che compreni la Francia facile. Mi pensas che la rumana lingua questa proxime ebre alla Francia, mi ne stia sed. Povas esti. Yes, molto ai rumani, mi pensas che oni molto lernas la Francia in Rumania. Do. Yes, yes. Cioè, por ili estas facile lingua, por ili. Sed por la aliaj la franca ne estas malfacile. Mi kapablas kompreneti sed vortojn, se kiel diri, ne komprenas ĉion, sed kapablas kompreni pri kio oni parolas. Tamen mi povas diri ke tamen la portugala por mi ki estas el Francio, mi malŝadis dum du semajnon en Madère, kiu ili parolas la portugalan. En Madère. Mi comprenis nenion che mi li parolis. Che mi audas la hispana, mi povas compreni quelcae vortoin en la hispana. Ec mi povas avi dialogon con ili, sed en Portugalio tute ne. En Madère. Esas la vocalo in mi credas. Cresco ci io casas, esas la vocalo in mi credas. Tio mi nestia, sed tamen mi pensis che la portugala lingua estas presca usame che la hispana. Tute ne. Se vere estas, la problema estas la vocaloi, cer multe ocasas, exemple, nor utime portugaloi tre bone comprenas hispanoin, sed male ne. Ah, povas esti, yes. La vortostoco estas tre simila, sed la fonetico ne estas. Yes. Sed, exemple, hispanoi suffice pli bone comprenas homoin el Brasilo ol el Portugalio. Ah. Cai li loggias apod Portugalio. Ah, yes, yes. Por exterlandane mi credas che estas pli facila lerni la portugalan de Brasilo, la oficiala. Mi credas. Kaj vi en Portugalio kaj Alex en Brasilo, ĉu vi estas facile por vi kompreni unu la alia? Facile aŭ ne? Por ni jes, ĉar ni multe aŭdas. Mi ne scias ĉu por homo en Brazilo estas facile kompreni la portugalan, depende je kiel ili estas, sed ni sufiĉe aŭdas.
mi ne consideras tio malfacila, afero tamen fakte estas kelkaj malsimilaj prononcado, ĉu ne? Malsimila prononcado kaj kelkaj vortoj ankaŭ tute kelkfoje eĉ kontraŭaj la signifoj, ĉu ne? Tamen ne estas tiel malfacila afero. Eblas compreni, cae quelquefoie mi ete audas mi vidas la televidcanalon de Portugalio titie. Cae en Portugalio laution comissias ili multe vidas televidcanalon cae programo ete tie televidserio de Brasil o tine eixa, no? Multega. Eĉ pli antaŭe kiam estis nacia televido, mi kredas ke oni eĉ pli spektis filmojn. Ekzemple nun oni ne tiom spektas, sed kiam nur ekzistis publika televido, oni multe spektis filmojn el Brazilo. Vi aŭdas en la originala sono kaj voĉoj de la brazilaj aktoroj mem, ĉu ne? Aŭ estas bone por vi ne sonas iom stranga por ĉiuj. La persona ricevas bone spektas ne ĝenas tion. Ne, sed ekzemple ke mi estis infano, oni ne dubligas en Portugalio, ne dubligis en Portugalio tiutempe, eĉ ne afere por infanoj plejparte. Kaj ofte oni aĉetis televidaĵojn dubligitajn en Brazilo, kaj tiam homoj reagis tre malbone al la dubligado mem. Ne ne alkutimiĝas al aŭdi tiu maniero paroli de kiam oni dubligas voĉojn en filmoj kaj al ni ŝajnis ege stranga, ĉu sed ne kiam estas ekzemple brazila filmo, tio ne estas stranga, sed kiam estis tiuj dubligadoj jes kaj homoj reagis ege malbone al tio, tute ne ŝatis, ĉar ni ne havas kutimon alkutimiĝis al vidi subtekstojn, ĉu ne, kaj subite aŭdas la sonon tre laŭta de la voĉo kaj tre mallaŭta la fono, estas tre stranga. Se ne reagas malbone ekzemple al televidserioj, estis multaj programoj por infanoj ankaŭ el Brazilo. Mi ekzemple mia plej ŝatata komikso kiam mi estis infano estis brazila, ĉar mi legis Turma da Monica ĉi tie. Jes, ankaŭ mi multe. Kaj cetere mia plej ŝatata rolulo de Turma da Monica estis Chico Bento. Jes, fakte ĝoja. Kaj mi kiam mi estis infano, mi havis problemon por prononci la sono de la litero ro que você estuda sama. Ah, também é de cebolinha. E é de cebolinha, yes. Do tu la Portugala de Brasilo ca la Portugala de Portugalio farigas mal similae nun au farigas simiclis play similae en la... Mi pensas que mal similicis antaue, ciò, ne? Mi pensas Andy che sta same che ni in Francio che vi in Quebec in Quebecio sta la same differenza che o casa la umi. Ja do mi oft spectas filmoi kai tal plu de Francio kai sta tutte comprenebla kai tre clara por mi fakte do. Mi memoras kun mia edzino kelkfoje, mi ne memoras kiam antaŭ dek jaroj povas esti, ke ni estis en feriejo, mi ne memoras en kiu loko. Tamen ni rigardis filmon kiu estas en Quebec, farita en Quebecio. Feliĉe la subskriboj permesis diri al ni kiu okazis, ne komprenis kion ni diris. Sed kutime en Francio vi ne ofte spektas kanadaj franclingvaj filmoj kaj tiel plu, ĉu ne? Do vi ne havas la influencon de la kebeka franclingvo. Ne, ni havas la... Jes, kompreneble. Pro tio la belgoj kaj la svisoj estas multe pli proksime ol ni, do ni povas pli facile interŝanĝi, do pro tio ni multe pli bone komprenas ilin. Krom Dieter, kiu estas German devena. Yes. Roger, ĉu vi sentas tiun ian kontraŭa sinteno rilate al
che Portugalo e vido televide canalo e che lego libro e scribita il Brasilo tu estasi assento che Brasilo tro influas Portugalo ao changes la lingua della la Portugala lingua mesmo la metude né ci ti ogni mondial das musico nel tie o ci vi conas letteratura nel tie se mi pensas che me tio ne influas nin ielain se è bella slangaggio ni mo te adottas slangaggio nel Brasil tio tio foi o caso che foi io ni usas frase in che por dire fare a musa dire in tio prendas a fronte della Brasil o chua o de iu tele serio fama o Exemple, anta una longe amikino nia oni eraris kaj pensis ke ŝi nomiĝas Magda. Kaj ŝi mokis kaj diris Kalabota. pro serio Brazila, do ŝi faris aludon al serio Brazila, ne nova, sed pro tio ke ĉiuj spektis, do tio non li uzu. Tio. Se ni aŭdas brazilan muzikon kaj ni legas brazilan literaturon ankaŭ, ĉu ŝajne? De kiu estas tiu ni ŝategis libron ni legis antaŭ malmulte vidas sekas sekaj vivoj ĉu Graciliano Ramos. Graciliano tio exacte ni ŝategis kaj poste ni respekti la filmon de la libro fakte interesa historio ĉu ne kaj ŝana certe konas ĉar temas pri grava momento de nia historio ĉu ne Kaj ni ankaŭ respektis filmo kiu ni ŝategis, tiu de Maria Uniter, kiu ni spektis en universitato. Mi tre ŝatas ĉio kiu rilatas al tiu brazila parto iom deserta. Yes. Deserta, mi ĉiam miksas. Sertown, ĉu? Yes. Estas la muzikon. Mi havas diskojn ĉi tie de tiu fama kantisto Xana. Xana. Kio, Zé Ramalho? Né. Zé Ramalho. Né. Caetano Veloso. Né. Desertão. Ai. Bone, me devas foriri nun, sed gis cae dancon la corveno. Ah, Luis Gonzaga. Mi parolas por Luis Gonzaga. Yes. Gis tui. Yes. Cae mi conis lin, perdón, pro... Versio de li cantata de tradizia cantistina en la nord de Portugal. De Portugal cantisto, yes. Paris versión de Asa Branca. Ah, bonega. Vere, bela musico. Tamen nun li estas conat, malgrat que tiu iconas lincho, ne? Antaue, tamen estas pli regiona musico de Lord Orienta Parto de Brasil. Kai ankaŭ mi sentas tion ke mi ne sentas mi estas ĉu mi pravas rilate al tio tamen mi sentas ke ordinare la en Portugalio estas pli da influo ol la kultura brazila kulturo ol kontraŭe de ĉi tie la ordinara vivo ni ne multe aŭdas pri ekzistas estas multe pli da brazilanoj ĉu dek milionoj da portugaloj ĉu certe pro tio ĉu ne certe pro tio kaj se merestas San Paulo havas pli da loĝantoj ol Portugalio tre Portugalio ĉu kaj se interesas tiu fenomeno ke ankaŭ multaj portugaloj iris al Brazilo ĉu jes kompreneble okazas tion fakte Se mi credas che vi pravas pre tio de la influo cultura, se tio esos normala, ciò ne c'è multe pli produttas. Cai quelca fe, antau quelca iare ni iris anca o altu... Ciò vi memoras tio Zobdoc, che esti cio pri document filmoi Brasila in Ixa Tegis? Ciò raperis amasso da document filmoi malnova e pli parte, tio idei abis in Adrev, abis in Paulista, cai, esi stra interessa. Yes, interessa, Fede. Yes, ni prenis la lingvo kai nun tempe la lingvo estas nia kai ni prunte donas de nalvi. Bene. No, pri produkta de filmo ekzemple estas grandega produktado. Yes. Compare con che al dirige estas granda lan. Yes. Fakte estas kinejo apud ĉe ni
che ogni volta montras film nel Brasile, c'è la possedanto della Cineo, antaui organizis festivalon pri Brasile filmo. Filmoi. Do li havas molte gain contacto con produttei in Brasile, kai molte aperas, ti esa splaccia. Yes. Come pardon, se ti chiama che mi devo scomensi pensi pri foriri, c'er Jean a prisorgas a feron, ci arisas la zen iarigio della naschiggio de Vasco Gonçalves, che questi sono la nuova chef ministro di Portogallo post la rivoluzione. Yes. Che Jean a con organizas jodio a feron, che mi devo... Mi vendos. Iri en taue, che Jean a prisorgas la... Mi devo svendi. Vendi libera in, de la ulo, antau la... Yes. Duan parlado, duan mi prisorgas la monon. Ah, in disco, cioè in disco, molte o meno rimarchis non? Ah, ne, mi piace, mi vidit do, yes, mi se mi ne vidit. Saluton, Dico. Saluton, Dico. Dico. Ah, Dico diras en la Babileo che ne volas essere registrata. Bone. Mi haltas registri. Et ne voce, Dico.